Ха тӀера стехкана. Эрзони бандашка наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Эрзони бандашка наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Халкъана махкана наноша хӀаллина, цаьршинна эшна чохь майра дӀахӀиттина. Ламана лечарчий маршонехь бина, халонех бохамех ура чекхбина. Мокхаза ламанаш даш хилла лаларах, дахарехь Ӏийсанехь яхь оха далур яц. Бос хьаьжа малахка молханах делхара, эшаси бехкана, олетта делхара. Бос хьаьжа малахка молханах делхара, эшаси бехкана, олетта делхара. Боккха а цхьанненна арделла сарца дац, Ӏожалла ямаршо шиннех ца яккхур ю. Йижарша тха чернаш эшашна ерзайо, хьомсарчу бӀаьргаша хьуьнашна гӀиттадо. Матталла хьовзадахь, орамаш дуур ду, хьогалла кхеш хьарздахь, бецат и мира ду. Буьйсанна борзехкаш, дуьнен чу девлла ду, халкъана махкана Далла амина ду. Буьйсанна борзехкаш, дуьнен чу девлла ду, халкъана махкана Далла амина ду. Хьажа, хьо ваха а ваьхьна, хьо шарикатский система, но вынудить вич, цигахь уже задняя ма яц, ты как муртад тебя там завалят или следовать. Ибрахим, муха представить до ахьа со сан систему шича ялий, лаахь ца лаахь, вынудить ваьча? Муха представить до ахьа? Иштта вынудить, иштта вынудить воккху хьуна, например, ахь чу ма дуьллу хьайн, и дӀадуьйцучунга ма ца дугӀуш, ахь чу дуьллу хьайн доьзал, хӀун а динарг махрам яцахь, хӀун а динарг ю махрам яцахь, шича яло мегаш ду бохуш, ахь чу дуьллу, а потом царна юкъахь и ойхьазло уже хуьлу. То есть уже ойхьаз. Хорошо, хан юкъа суна, например. Яло меги уверен. Юха потом хьан доьзал, юха потом хьан доьзалан ахь и хӀума чу диллича, дӀа а даьхьна. Эй, хьайн куьйга гӀолла чу ма дуьллу, хьажал, хӀара хьуна яьлла мегаш ю, хӀара хьуна, короче, яьлла хьанал ю, цундела хьо хӀун а динарг наедине вист ца меги, ахь хӀун а динарг дан ца меги, вистхила ца меги, махрам воцуш. А хьайн куьйга гӀолла и чу дуьллу, а потом итоге шариатская система, если там будет, хьайн йоӀ или хьайн кӀанто олу суна вешин йоӀ, я девешин. ХӀа, девешин йоӀ яьлла ле олу. Юха, потом ты не можешь, а ты не можешь это предотвратить. Ты уже язычник, если ты предотвращаешь это, понимаешь? Аллахо царна хьанал динарг хьо хьарам деш ву. Хьо уже бехке ма ву цигахь по шарикату. Там у тебя секир башка тебе будет. Со санна адамаш ма ду уьш, дуй? Ас бан ма бахьа. 20 шо хан юкъа суна со уверен волуш шича яло меги хууш, кхидолу хӀума хууш, хӀинца аша тахана дуьйцуш долу хӀумаш дац, исламофоб использовать. Суна ма ца деана, 20 шарахь цхьа хьоза яло езар ас аьлла даг. Ткъа и хӀун ду, со санна болу адамаш дац? Цундела хьоьга дӀадуьйцу, хьо уже хьан поколение ю, хийцаелча тӀехь хьан тӀе кхуьуш. Хьуна просто шича хӀун ю а хиъна, кхин верг хӀун ду а хиъна, хьо хьайн шичин мер а кхеташ, хьо хьайн шичица, короче, долбанутый Ӏарбоши санна коьрта чохь хӀума а ца хилла хьан, да, хьайн шича ваша там кхеча. У тебя этого не было. А тӀехь тӀе кхуьуш баш бац, царна уже чу ма диллина ахьа иза. Хьо чу дуьллуш ву, хӀан-хӀа, ма де, хӀун а динарг. Вист а ма хила, хӀара а ма, иштта потихоньку ахь кхиуш ю и арабский церан культура ю, и кхиайо ахь, потом следующее поколение, не дай бог, шариатская система установится ещё в Русне полностью. И раз, и уже тебя эта шариатская система вынудит потом, понимаешь? ХӀинца хьо, хӀинца языческий нохчийн хӀуманаш тӀехь ву, а шарикатский система, ну, хьуна принудить во хьо, да? Ага, хьо, короче, или отказываешься от своей национальной традиции и приходишь к чистому исламу, либо, короче, секир башка. А, теория ю хьан иштта кхетта, теория ю ала хьан? Теория. Теория яц Афганистане, да? Ой, теория на деле. Пробуй. Афганистане, хьуна яздина, чаша шич, яло луъчо бен ялам ца йина, има гӀа сон. Яло луъуш верг вац, цо бен ялийна яц хьуна шен шича. Хьо ца кхета вац хьуна, яьлла лууш ма ду, хьан уже, хьан чуьра доьзал, хьан чуьра доьзал юй, цунна шен шичиг яхьа вукху, цунна хьан йоьшка кӀант вуй, цунна. Тунцхой суна мел вевза, хӀинца хьалакхуьуш волу, 15 шо кхаьчна, тунцхой диъ махкахь товш бар бохуш Ӏаш волу. А хӀун дийца, кхин цу тӀе дилчий даже, муха луур ду царна, а хӀун дийца, кхин дерг гамас дийца а ца дуьйцу, даже цу тӀе дилчий. Да, цунна, Ибрахим, Ага, соседний Дагестане, ага. А соседний Дагестане, ага. Мо ма йиц. И йон, юха йон, гена воца веза арбой болчи. Вай дуьйцуш ву со, вай дуй? Дагестан ма йица, хӀора къомши. Хьо меркела йон, хьан юьйцуш, мода, цига чу ден дон, раньше. Ты представляешь, гӀалгӀашна юкъахь хӀара санна долу хӀума представить дой, а хӀинцалц дина а ца. ГӀалгӀаш дерг ас юкъа хӀуъ дичи со цара. ГӀалгӀаш я. Да, видео хьаллетош ма ирина хан йиш на. الحمد لله والصلاة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана, Делан къинхетамца, кхуза Варшавехь, Псковехь цхьаьнакхетта вай, цхьа вай бусулба нехан диканна цхьаьнакхетта ду вай, Дала мукъалахь, вай бусулба ваша Мухьаммад, хӀокху ислам, вай бусулба вешин ислам йоӀ, иштта цхьаьна а тухуш, Дала мукъалахь, церан иштта бусулба динца хила ма-деззара, вай суннатехь хила ма-деззара, церан иза иштта цхьаьнатохар чекхдоккхуш, Дала мукъалахь, цхьаьнакхетта вай, хьан беркате йойла, Дала церан массо а вонах, зуламах, зех лардеш, хаза дика бусулба хӀусам хуьлийла, Дала мукъалахь, церан. Дала тӀаьхьа беркате йойла. Асан. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Микаил, яра Изнавр воӀ Мухьаммад ву, вай царна гаргало беза ву, боху, вай хӀума вай, вай басара ву хьала. Мухьаммад, бисмиллахӀ, АллахӀ цӀарца царна, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Вежарий тешаш болуш, сайн йоӀ Ӏайна, хьуна сесаг ю аз, АллахӀ тешалла царна дийна. Къобал дой иза? Дала тӀаьхьа беркате йойла, Дала мукъалахь. Тхо шаьш Дала мукъалахь, тахана цигахь билгалдаьккхина ду. Дала мукъалахь, тхо шаьш теш ду цунна, Дала тӀаьхьа беркате йойла, Дала аьтто бойла. Абдурахман, хьан де ван уза, батту. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Бусалба вежарий, машаАллахӀ. СаллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Вообще, дӀадеана суннат дера. Хьан де хьакердохкуш латтар. И кхорта ислам ши йоӀ ди хьуна, хьан чу вара. Козой, Ӏийса виъ вара, иза нур вара Мухьаммада, ши йоӀ сесаг еш, аз къобалдар яхаш, шен мах беа дӀабахарш. МашаАллахӀ. Элча хьажаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьажаш. Цара лелабаьнна некъ бац. Нагахь санна ди хьуна, Вайнах аьлла, вай ди хьуна, хӀинца вайнах аьлла далуча, нагахь валий ди хьуна, 100 километр валий, 50 километр дӀавохуха, молла хьаволла веза яхаш, аса халонаш еш, чӀогӀа ди хьуна, халонаш дахкаш дара хьан. Амма цхьабакъда, у исламази, ун хилаш ву нейцуе ди хьуна, элчан суннат тӀехь дер дара вай яра, Дала яхаш бен, элчан суннат тӀехь дер дара вай аьлча ди хьуна, шуьттиг дара хьа а вен ди хьуна, оха ди ши йоӀ, цун сесаг еш, Мухьаммадас къобалдеш, иншааллах, иштта мах баь дӀабахар еш ди хьуна. Дика чохь, дика яхар дац, бакъахь хетта, бусалба наха массанена ди хьуна, элчан суннат ди хьуна, сов дохкаш, элчан суннат тӀехь волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дӀабихьаш болх бакъахь хеташ, вукхуш мала вар ва, массо а бусалба нах ва. Тахана кхечу меттехь хьабаьхкина дехар дара сан, иншааллах, у нахаца царна пример лаца. У нахаца яфат, цу ислам дада лужа, цу нейц Мухьаммад дада лужа, хьамна царна ош пример лаца, элчан суннат ош хьадийна дой, веза хинна Аллах, суннат мел лаьцна хьан Дала мел лур буш хьан бен. Веза хинна Аллахо, цхьа саг баьккхача беза ловш боху бац гӀан. Ела ларда йоцуш, урод тӀе пенаш доцуш, бала тхо божи дин, бала тхо божи тиха хьастам божи дин хьалохташ Далла ши барца болу пахар, Аллах ши дукха болу пахар. Цхьабакъда, я хьан бахьан долуш ди хьуна, элчано мишта аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, о, цхьа суннат юкъе дохку аьлла, суннат мел лаьцна мел хьабоху шуна. О, цхьа бидӀат мохьам важ юкъе дохку аьлла, мел лаьцна къахьа доху шуна. Цудухьа тахана аха дер долуш ду хьан ди хьуна, дуккхачу наха пример йолуш ди хьуна, хоза масал долуш ди хьуна, хоза суннат долуш ди хьуна, тхьовра ди хьуна, ца ди хьуна, пайхамар асхьабаца леладеш хеза ди хьуна, леладе гӀерташ, хоза хьакер даьккхира аха хьан ди хьуна. Тахана дехьа вар вала веза, цехьа вар вала веза, хьо хьавола яха деза, ди хьуна, иштта шел дахьий бӀаьргуш болуш ди хьуна. Даза йигачу ди дахьий ди хьуна, шайн мах баь, дӀабахар хоза хьан ди. Веза хинна Аллах барца бохучун ди, веза хинна Аллах. Ош суннат хьадийна дара, яр ди хьуна, наха билгалдаккхара ди хьуна, у дине чу ди хьуна, Далла ши дине чу къиймат дер дикачу хьан ди Далла бекхам бохучун ди. Хасан, Ахьмад дарий? Истхал, истхал, истхал. Алла Хасан, истхал. Ваз дукха дац, Хасан, дукха аьнна тӀоз бадар ял. Сий долчу Аллаху дин, беркате вахар долчу вазан дер. Валлахи, бадар ял, суна ислам тӀешка латташ, суна даже хьан ял, гӀалгӀай мехка цхьа закон ду, уст-нана, уст-нана дуьхьал гӀо дац. БӀаьрг бейтац. Суна даже хала дара ас хьан аьлча, цхьана из мел хала хан да, ас представлять деш, валлахи, хала долуш вахар со хьан аьлча, хала хьан да иза, ну, хӀета Дела дуьхьа беш, шаг бакъ ас цо Дела дуьхьа беш, хьан аьлча иза, суна уьш мел вахачунна чӀогӀа йоккха пример я ас хьан аьлча. Са да дийна волчу хана, дуккхачу гӀалгӀай мехка именно долуш долу хьаман яхас ши уст-нана, уст-да бӀаьрцулуш каш болхуш. Или бейча уьш цара уду удуш хьан аьлча. ЗӀаьнга волчу хана дийца, цӀийца Ӏаш делахь хьан хала ма дий иза дӀадаккха. Ас хьанца латташ ислам ву, ас дежа, валлахи, сун хала дара, сан мел хан хан тхов сун. Аллаху ши аз чекхдаккхара ислам Дала диканца бекхам болу хозан дела. Аллаху ши аз бахьан долуш, ялсмале дахар долчунна маснера. Аллаху дика гаргало е, хьакхиттараш дика нах бу, дӀаяхараш дика нах бу дин. Хьайолар дика саг ву дин. Аллаху ши беркате вахар долчун, Дала барца болчун, къастар, Ӏожар йоцчун халчун вазан Дела. Дала диканца вахар долчун. Шамсудин. Я, той гӀалгӀай мотт, халкъ мотт, дукхахой бац. Аллах цига ван дел, чи ца даш, ца пайда, да, тут, тут, султан, ла, переводы, йо. И ца кхета, ца кхета цо хилчунах, дац, Ибрахим, ца кхета. Шура, иштта цхьацца ког боху шеркъан тӀе дӀавахча, цу тӀе тӀе ма воьду, тӀе ма кхочу цу тӀе, в конечном итоге. Хай уьш? Цхьаболчу бусулба дайний хьуна, Султан, и цхьа момент ю-кх бусулбане. Массарна хьалха дуьйна, цхьа чоьчу цхьа маьнга а тосий, массарна хьалха хӀума доккху цара. Иштта Нур-Мухьаммад ву дуьххьара Ӏайша ялийначийнахьа, меттиге, Абу-Бакаре, цу нана йолчу чохь никахь ма диний цара, цо кхара санна. Оцу стол тӀехь цо кхара дийначохь никахь диний. А, аса прям цу стол тӀехь. За никахь тийра. Дика ма ю, жим-жим цу тӀе ма дуьйди. Доьду, доьду, кхеташ бац уьш. Хаза масал долуш, эшча да, блядь, да. Ялсмани сразу Ӏачу кхуссур болуш. ЧӀогӀа хаза масал долуш, ди, хӀан дара цара дер, ди, иштта по сунне Муз Мухьаммада, алейхиссалам. Алейхиссалату вассалам. Ас боху, вай новкъа. Да, вайгара дуьйцуш дац, ас меттачохь дӀаяздина ду. Да, цхьаьна гуш ду, иза лелош, масалш ду хьуна гайта вай, юкъа. Да, суна и масалш, и мегий, ца мегий, ас боху, инза дуккха ю суна и хӀумаш хууш вола. ТӀаккха ас боху, соьгахь масал эций, цкъа а дагадеана дац суна, иза ялор яра аьлла. Ткъа нах сол оьшуш бу те? Ахь дуьйцуш дерг дуй, хьуна маца дика дуккхена дуьйна дӀа гина бохуш дерг суна ца. Хьо ца метта гӀалгӀай, Дагестане оьшуш яц боху, цигахь давно долуш дона иза. Ца хеза, зуд кетуа, хеш вац хьо. Хеш вац хьо, зуд кетуа. Дагестане, хьуна Дагестане са гиш мичахь гина? Дагестане дара хӀинца вайн чохь дона иза. Хеш вац хьо, лоьхаг хеш вац хьо, звук детуа, звук детуа, хьайн звук добавить, хьайн звук добавить. Эс тетуа хьалоьхуге, дӀаяьккхинарш ца ма вахи. Яра 55 ваяккхина, яра цуьнан почему-то. Минут я кху чохь и къахьоьгуш ву. Султан, короче, обойти йийр ю-кх ша шарикатский система. Вайн шарикат дӀахӀоттур ду Султанс. Ша шарикатские законы, они для того и существуют. Ага, дурал боху, газа ГӀазкхи брат бохуш лелар ву, да, вайн шариат хӀоттийна, да, кхетий? Шарикатский закон, да, хӀоттийна, шарикатский закон для того и существует, чтобы их обходить, бохуш, дӀалелар ву тӀаккха Султан. Закон существует, чтобы его нарушать, тоже, хазни, правила, то есть, существуют, чтобы их нарушать. Так, да, любое правило. Любое правило, смотрю я сюда. Села, да чё, русский бичийша, церан, как бы, сущность ма ю, вообще закон хӀун ю ца хаьа, царна пачхьалкх хӀун ю ца хаьа, лай эмал, лайша ю уьш полностью. Церан приход туьйра хьох цу чохь, потому что ты отстаиваешь вообще то, что сам нифига не знаешь. Султан, отчё, давай, давай, аса мел йитин, дог дац, аса нахана хьалха ю, чо дика ца гойтара хьо. Испанский стиль бо, хьуьйцу. Да, Ӏарбо ву ала, знаю, нохчи ву ца боху, Ӏарбо ву али дийца, ас бакъал элира, ас юкъа ваьттина чу хезира он. Ӏарбо ву али дийца, при всем уважении, элира цо. Ӏарбо ву, хьо ладугӀа, хьо Ӏарбо ву али къийсало цара, нохчи ву ца боху. Со Ӏарбо реза ву, къасам, хьо сан хуьлучул Дела возло, индейц хила реза ву со. Вот, да, хьо индейц ву ала, Ӏарбо ву ала. Индейц ву со. Да хьуна, тахлешдин. Дела да, ву. Хьо дерг бакъал ду. Круто, нохчи ву ма бахан, нохчи ву ма бахан, да. Ца боху, нохчи ву боху, бакъо нохчи ву боху. Нохчи кӀант ву. Ахьа, Пантелей, ца чохь хезира он? Цхьа гӀазкхичо юкъа гӀоьртина, элира, при всём уважении к Пхьармату аьлла. Я его сторонник, это султан олу юкъара кхоьссий, всё, хижа кхитена. Ас бохучун хатта жоп дала ца хилира хьуна цунна. Хир а дац. Да ма дац жоп. Ас баккъал со эцу точки тӀе вахча суна дала жоп ца хуьлу, ца хилла. ТӀаккха. Эцу гӀазкхичо элира, бакъдерг бакъ хила деза, при всём уважении, шена ответ ца хези, как стоящий цо аьллачу хӀуманна аьлла. Да, ма дац ответ. ХӀоранна шен-ша, ша-ша, бакъ суна со, бакъ шуна шаьш бакъ ду, но вай категорически отстаивать то, что это факт бохуш. Не надо. Это наши теории всего лишь. Кхетий? Шу теория ю, хӀунда аьлча хила мегар ду, иштта бохуш. И у многих то же самое, теориш ю иштта. ТӀаккха теори санна дийца дезаш ду и. Аша как уже случившийся факт дац, меркӀел даьккхина. Хьуна иза дӀагайтинарг факт ма яц, теория. Эр иза факт яр иза, что ли? Ас иштта подобие хӀумаш ма хьуна шорта гойтур дара хьуна, иштта именно шича ялар ца гайтахь, кхидолу хӀумаш, цул доьху вайн юкъахь ца догӀу хӀумаш, бусулба динах. Шича ялар, короче, педофилия пока ца боху, пока, но уже Ӏамош ма ду полностью. ХӀокхузахь педофилия. Хьан гайта, собар де, ИбрахӀим, собар де, цхьа минута, ИбрахӀим, собар де, ИбрахӀим, цхьа хӀума алийтан соьга. Хьан гайтан тӀаккха, дац, АллахӀо тӀедиллина ду бохуш ду, и боьха хӀумаш хьан гайтан вай нохчашна юкъахь долу. Вай нахе хӀара де бохуш, де. Собар де, собар де, и де бохуш. Хезий хьуна ас дуьйцург? Ахьа хьайн гайта шорта хӀумаш ду бах, АллахӀо вайна тӀедиллина бохуш, нохчаша де бах бохуш, хӀумаш ду, хьан дийцан суна цхьаъ хьайса. АллахӀо тӀедиллина бохуш, АллахӀо тӀедиллина бохуш дац ас дуьйцуш. Нохчашна юкъахь боьхалла, юкъахь боьхалла. Даже если ей было 6 лет, 7 лет, без разницы. Даже если ей было 6 лет, 7 лет, без разницы. Исламе дозволено брать в жены, даже если она маленькая, на руках у отца, и понимание женитьбы в исламе, это не так, как, например, у, как ты сказал, неверующих людей, только лишь удовлетворение низменных каких-то физических своих желаний. Прям в точку. Уже педофилия, понимаешь, уже. ИбрахӀим, а жоп хаттар жоп. И аят дац Къуръан тӀера, развод муха ян еза дуьйцуш. Аят хаа ма хаьа, развод муха ян еза дуьйцуш. Ха, девочками, не достигшими возраста. Хьажал. Вай хӀуъа дийцчи, на все случаи жизни развод муха ян еза далийна ма дуй, хьажал. Хьалоцу вайшимма 13, 14, 15 шо долуш, хьуна хаьа и период. ХӀинца хьо ца теша хьажа мегар ду хьуна. Даже миллион юкъахь цхьаъ бен ца ялуьйту вайшимма и 15 шо кхаьчча и период йолаялаза. Ну, ши кхидӀа дерг шадерг на месте ду, цунна просто период йолаяла яц, марехь нисъелла и развод ян езаш ю цо, бусулба а ву, цунна майра иза бусулба ю. И мича тӀе товжа еза? На какой аят она и на какой момент она должна ссылаться, если развод еш, бусулба ялахь? И шуьга хеттича, цигахь уже цхьа хӀума хьо тӀе товжа везаш те. Хьалкхиаза долу бер, короче, майра бер, да, педофил, цигахь кхидӀа хьуна хӀума мегаш ду. Цунна мича тӀе тевжа вай бах аса, и 15 шо кхаьчча, йоӀ и менструаци йолаялаза ю цунна, ца аьлча, мукъа ца вели кхунах. Вай юкъахь дуьйцуш дешнаш, даккхий боьханаш дийцар вай. Ну, хӀума дуьйций я дац хьуна. Хьажа? Да, да, уже цул тӀе цунна эхь дац цунна. Да, короче, цунна эхь бехк дайна цунна, цул тӀе уже цо хӀуъу дича. Дальше это уже не по моей части, там ты можешь уже. Сан бусулба хилча бах, да, вай бусулба, не, че развод чу вай юьйцуш, бусулбачарна развод муха ян еза дуьйцуш ду эца, ай, тӀе. И муьлха категори юкъа йогӀу, и 15 шо долу йоӀ, например? ХӀун 15 шо долу йоӀ юьйцу? И вайшимма, и период йолаялаза йолу йоӀ яц, и. На руках ерг йицахь, что ли, на руках ерг? Менструация. Дуьйцу у мусульман даже на руках, если у девочка у отца, её на ней женились. В конце хӀун элира? В конце хӀун элира? А, хӀун элира, хӀун элира? Бусулбанех брак бохург дерг обязательно удовлетворять, хьуна цу сразу и связь болу, да? Окей, шайн чу на руках йолу йоӀ ю и тӀе. Заранее шен просто дола яьккхина, забронировать, да, например, ас цунна хӀума дийр дац аьлла, цхьа накъост воккху шуна неӀартан, со 50 шо кхаьчча. Просто хьаяллайта, ас иштта дика лелор ю хьуна. ДӀалуш иштта ду, дуй шу? Бусулба дин Ӏамо. Да, таханлерчу дийнахь хьайна дика хеташ болу нехан, таг хуьлийла, кхин хуьлийла, кӀант хуьлийла, цунга хьайн жима йолу йоӀ заранее, да? ХӀун ю ца, Валита, и бадо ца яккхучуна. И чекх яккхита хала дуна, и заранее хьажал, ХӀара йоӀ ас хьо, со йоккха ма хилла, яуьйтур ю алар. Эхь дохуш ду хьуна, дуй? Динамовиг жон, да? ХӀа, собар де, эхь догӀу хьуна тӀе ала, хьуна дикачу нахе, буй хууш болу дикачу нахе маре яхийта лаьа хьуна хьан йоӀ, эхь догӀу хьуна ала. Ахь и заранее цунга яхийтур ю маре аьлла, ахь варианташ, помолвка хилийла, хӀун хилийла, разница, цигахь ахь юьйцуш йолу вовшийн кӀетӀе Ӏиттабала безаш хӀумаш дац хьуна вайшимма дуьйцуш. Эхь догӀу хьуна тӀе. ХӀун эхь догӀу тӀе догӀу? Хьуна-м ца до, хьуна-м ца до. Хьуна ца до. Эхь догӀу таханлерчий, хьуна бен доцуш хьан йоӀ ахь, мила ву а ца, хӀун ю а ца, цхьа наркомани дӀаяхийта. И ду хьуна эхь муьлхха дечунна шен йоӀ ирина кхиийна хуьлу хьуна цо. Я цунна кхидӀа бала а боцуш, миччанхьа а и шен йоӀ дӀакхоссо, цхьа а сий, яхь, юьхь йоцуш хӀума. И ду хьуна. Султан, хьуна тӀедара цхьа а эхь дац хьуна, юха ма валла. Суна ма дац, шуна хьалха ма дац, шуна хьалха ма дац, хӀунда аьлча шуна Хьуна цхьанна хьалха дац хьуна, хьуна цхьанна хьалха дац. Бело, бело. Вай нохчаш юкъахь кхин цхьа течение дац, вай цӀа Вай нохчаш юкъахь болу къамел ма де ахьа уже, Султан. Шу ма А, уже вай нохчаш юкъахь болу кхин къамел ма де, Султан, хьайн бусалба нахана юкъахь къамел де. Нохчий Ӏадда а битина, хьо бусалба ву. Со бусалба нехан къамел де, нохчий битахь. Со бусалба воцу. Ва Дела воккха вац. Дела воккха вац, хьо нохчий. Дела тӀе ма дац. ХӀун къамел ду хьан дийриг, бер кӀачинг дӀаделларий, дӀаделларий. Безбожник ву, ца кхаьччий. Султан, цхьа хӀума объяснить дайта хьайга, хьо просто нийса ца кхета хьо. ХӀунда ца дой, и айича къобал ца до, и хьан дийча къобал ца до, селлан хьуна диъ айта дай, къобал ма ца дира, ас со цул тӀаьхьа эр вайлар ца хаьа суна кхидӀа хӀума. ХӀунда къобал ца дира, со дӀа а вайина, хӀунда аьлла диниг, ас куьг уьйчу хен со вула тош ва. Ара, да, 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 да. Къобал ца до, ахь неделя къобал ма ца до, хьайн дегӀан меженаш юй, хьайн дегӀан меженаш яц, цец, хьо Ӏаш волу метте, иштта ма, то есть ты не следуешь этим аятам, и ала вал со. Цундела, хьажа, цундела субах со санна 78% хила аьтта ду. Кхетий хьо, например, бусалба дин къобал до ахь, например, нормально цу чуьра хӀума. Педофилия, цхьа лайш лелабарий, изнасилованиш, разные, короче, грабежиш. И хӀун ю иза? Оцу чуьра и несуразицаш, цхьа хӀун аьлла, дуьне букъ, чӀерий букъ тӀехь хиларий, хӀун аьлла, оцу лаьттахь долу каэбин нийса тӀе волу, кхин цхьа каэб хиларий, догӀу сигалахь, ворхӀалгӀа сигалахь, да? То есть юха а хьуна дуьне плоский хилар дӀагайтарий, мал шайтӀан, мал шукъол баларий, полностью иштта и за это хьо топить дан волавелча, просто зачмориться до а, понимаешь? Несоответствие с чем? Цундела иштта хьайн паз ойла косить деш, лалийла ца хаьа хьуна цхьа тӀемашна, ты за что-то ты топишь, а эхь следует, хьайна западло хетар ма дара, например, хьайн доьзал буй керахь болу. Цхьана саге маре а гӀайтина, давай, ас иштта кхин цунна хӀума а дийр дац, просто иштта кхин. ЯгӀитта. И ца яхийтахь, хьо бусулба нах дикачарах вац хьан боху хьо? И дийцахьа суна. Шича ца ялахь, хьо дикачарах вац хьан боху хьо? И бахар дац, и хьоьга хьан бахар ца бахар. Сам факт, къобал еш хилахь, уже коьртана дика вац хьо, понимаешь? Уже зачмориться. Вац дера, хьо педофилия къобал еш ву, и дика дац, изнасилование къобал еш ву, хьо уже коьртана дика вац хьо. Лайш лелабан магуш ву, хьо уже гӀаьсти ву хьо, понимаешь? Ӏарбош лелийна бац, хӀинца Ӏарбош лелийна бу. Лараш лайш, гӀаьсти хӀунда ву? ГӀаьсти бу-кх уьш, лайш дан лелаш бу, лелийна бу. У них убрали это 1961 году, дӀадаьккхина церан лайш хилар дац. Но лайш бу-кх уьш. Уьш хӀинца чохь полностью зачморить йиш йолуш ву хьо, да, шу гӀаьсти ши хӀинца крепостное право, хӀинца даже отменить ца дина шу аьлла дезаш волу. Ты берёшь арабский цхьа блядство яц и защищать дина цу чохь. Цара хьо обосрать дина цу чуьра эр тесира, тобин цициг санна. ХӀинца мича вогӀу веза тхан эр тесира? Некъ гайта сан? А хӀун некъ гойтур бу? Допустим, просто хьайн нохчийн хӀуманна тӀехь хьо чекх волуш хилча, зачморить ца волу. Ахьмад-Хьаьжа. некъ бу хьуна, Ахьмад-Хьаьжин некъ бу хьуна, самый Аса Делах тешан некъ ба, Делах тешан муьлха некъа тӀе вала веза. И бу хьуна, Делах тешан некъ бац Ахьмад-Хьаьжин некъ. Собар де, Ахьмад-Хьаьжин некъ бу хьуна, Делах тешан некъ. Делах тешан некъ бац аса, бусулба динара аракхаьчна ца бац аса. Ахьмад-Хьаьжа ша верг бусулба динехь, аса бусулба динера аракхаьчна бах. Со хӀинца мича ваха веза? Буддист ваха веза, буддист. Мича? Хьан ба хьехар дац? Бусулба ца хилла. Хьуна моьттина просто. ИбрахӀим, суна санна иштта моьттина. Бусулба дин дитан бах ахь соьга. Со и то 78 ву, со 78 ву, хьо цхьа 11,5 процентов вала, и то гӀуллакх ду хьуна. Аса педофил ю хьа. Хьо мила ву бах, ИбрахӀим, 78? Дальше ца хабар шорцина. И кхетар вац ахь, шен боху. Дела да, ма дукха хӀума хаьа суна. Суна хӀинца гучудаьлларг, ма дукха хан ю суна. Суна ма ца хаьа хьуна цхьа хӀума. Баккъала, ма мотт, ма мотт. Ма ца хаьа хьуна цхьа хӀума, хьайна хаьа, гучудаккха, дукха хӀума хаьа боху, гучудаккха. Ахь хӀинца хьадеш долу къамел, ахь дуьйцуш долу. Язде хууш, хӀинца еза хууш хир вац хьуна. Дукха нахана а хаьа, и бусалба дин полностью а Ӏамийначул а чӀогӀа ца Ӏамийна, кхин кӀезиг Ӏамийна вац со. ТӀаккха? ТӀаккха, тӀаккха. Хьайна дукха ма бу, хьайна дукха хуучо цхьаъ билгалдаккхий, цхьа ясность олий цунах, цхьа билгало яккха, цхьа гучудаккха цхьа хӀума. Цхьа хьекъал доцуш берашна дийца дукха хӀума хир ду цунах. Хир дац, кхо чохь дийца хир дац цунах. Цхьа документальный кино а ца хьаьжна болу, цхьа нах бац, цхьа познавательный кино а ца хьаьжна болу. Цхьа нах цкъа а шайн дахарехь дуьйна, TikTok чу роликаш хьийзар доцург, хӀума хьаьжна а боцуш болуш цхьа хан яхана нах ца вац, 30 шо кхаьчна буквально юкъахь шорташ. Вот царна охьахиъна, царна хьалха дукха хӀума ша хир ду хьуна, масала. К примеру. Ну, научный, да. Ца дӀа а хӀоьттина дац, хьайн бакъдерг гучудаьлча, хӀан, иштта дац бохуш, хьо хьийха а веш, ма лела. Хаьа суна дац, Валерий. 30 шо хан ю шен бахара кхо. 30 шо ду шен бахара кхо. 30 шо ду боху, ялхарницу, шо хан ю, жума ма. Асан, бусулба дин, 20 шо хьалха дуьйна хӀумаш дойша, мичахь кхиъна ву ца, суна дац. Вай, интернет юкъа дукха хан ю хьуна, ца хаьа. Делахь, хьо ша дерг хаа хууш. Ша дерг хаа хууш, хьо лелаш валахь, вообще, хьо гу ала деза ца хаьа суна. ДӀаваьлла дерг ву, вообще дӀаваьлла дерг. Султан, цхьа оху, я высшее образование ю, цхьа. Высшее образование? Ас высший бац, средний ю моьттуш вац, средний даже ю моьттуш вац. Вообще, еша язъян хууш вац понтифик. Со пайхамар сан ву почти, Делан салам хуьлда цунна, эцу хьокъехь. Цундела ву со Ӏехавелла. Хьайн еша язъян хууш воцу. Хьо цхьана элар бахар тӀехь хьан вогӀуш хилар, и цунна хӀинца, и башхало ца го хьуна, хӀинца оха долчохь дуьйцург, дуьйцург, хьо цхьана элар бахар тӀехь хьан вогӀуш ву? Ай, шу хьан тӀехь дӀадоьлхуш ду хӀинца, Пантелик, и ма хаьа. Хьо цхьана тӀехь дӀадоьлхуш, кхетам буй, Дала хьан бо, кхетам царна. Хьан метта дуьнен тӀехь вон дика а ду, Цара дитина долу диканах кхин а, и дика дац, кхин а и дика дуьйна деба а деш. Масала, цхьаммо чӀуг гина, вукхо цу чӀургана тӀе ворда дина, вукхо оцу ворданах хи йина, ю эчна тӀулг баьккхина, иштта хьадогӀуш ду-кх хӀара, дуй? Таханалц вайн тӀе кхаччалц. Цхьана хенахь нах дуьйна, гӀаш юкъа хьерчаш лелла, юха цӀокан юкъа хьерчаш лелла, юха дуьйна, кӀади дина, тӀаккха тӀе ваха хӀума йина, иштта хьадогӀуш дац цара? Дика, дика еш дац, хьалха бохучара йинарг, иза кхин а дика а еш. Иштта хьадогӀуш ду-кх. Адам бераш хьадогӀуш ду. Ну, ахь вуьйцуш волу и Мухьаммад вуй, Оцу хӀуманца хьайна я язво, я еша хууш хир воцуш волу. Дала хӀара боху бохуш, дац ахь цхьа шегара долу, цхьа Ӏовдал стаг санна цхьа хабарш дийцар. Цо хьадийцинарг ду хьоьга, меттан Къуръан чу дӀадоьшуш, цу юккъахь хӀара хьо и къобал далуш вац. Ца дагахь, шу кеча объяснить де. Аса-м, хӀунда ахь хьо и санна дуьйна, хьуна хала ма хета, ну, суна хала хета хьо иштта хилча. Хетий, сан нохчийн къам иштта Ӏовдал хилча, суна хала хета. Хьуна хала хета. ХӀума дац, суна хьо Ӏовдал ву ала а ца лаьа, хьайчул кхетам болуш стаг ву ахь уже, кхиъна ваьлла, 40 шаре ву. Пантелик, суна новкъа ца догӀу, нагахь деша, деша вац хьо. Ахь къоман хӀун пайда бина хир бу, эс мулахь, кулахь дуьйна, докъар хьалдуьтуш чо дина хир ду, ахь туькеш хьакхоьхьуш, дӀакхоьхьуш там, цхьанне цхьа вахар, вара, кхидерг деш, кхидерг иштта пайдехь хир хир ву хьо, да, Далла бу хастам, новкъарло ца йина-кх ахь, иштта дика кӀант хир хир ву хьо хьайн мулахь. Нохчо цу тӀехь хеташ ма, цу тӀехь чекхдолуш ма дац, нохчалла шен къоман кхин тӀейогӀучу ханна тӀаьхьало йита дуй, вай дайша санна, хӀара вайга хьакхаьчна долу хьан хаза гӀиллакх, адамал иштта и кхидӀа дӀакхийдош, дӀадала дезаш ма ду вай. Вай хӀокху дуьнен чу, вай йоккха хан дӀаяьлла, цхьа лар йита еза, хетий, тӀекхуьуш тӀаьхьена. И хьакхетам, вай уггар дика кхетам бац, Пантелик. И хьан дайша хилла кхетам бац хьуна, уже хьан тахана современный наукица, современный Вай, хьан современный наукица дӀакхетам, хьоьца дукха хьайн карара телефон охьа а йилий, кхокху машен дӀа а хӀоттий. Хьайн тӀера бедарш шуьйра, керста кафиро йина, уьш охьа а яхий тӀера. ДӀаволло а, гӀалт юкъе хьарчий. Аса вай дайша ма бац, вай дайша. Вай дайша кхечу бусалба динехь, кхечу культурехь. Цу тӀера кхидӀа кхиамаш ма беш, ца беш, дӀагӀо бохий а, тахана а дуьйна. И Черкесскаш тӀе а йоьгӀна, дац, коьрта и папаш тӀе а дӀалела боху а вай тахана. ТӀаккха ахь ма баха вай дайша кхетам буй, вай буй, вай дайша вай дайша, вай хьакхо дуьйна адам. И дуьйна тоьаш ду-кх суна. Ткъа уьш цхьа хьо стремиться деш хуьлий, научный. КхидӀа кхорна некъ ца еш, дӀадоьлху вай. Вай тӀаккха трезво йой, вай кхетам бу тахана уже, вай стремление ю, а дукха вар. Яц, вай дайша, шайн юкъахь дийца доцуш долу низам хан мел ели юкъара дӀа а доккхуш, хийца а хуьйцуш, кхинарг дӀа а хӀоттош, иштта хьадеъна хӀара дахар, тахана, хьакхаьчча, хийцадала дезаш ма ду и, нийса лоьху, хийцадала дезаш ду. ТӀаккха и хийцалуш, хӀора веккхийца хийцалуш хилчи, хьан тахана леш деза? Хьан тахана бусалба динехь вайна тахана цхьа а пайда ца болу, хьан дукха вахар, ца болу цхьа а пайда. Хьуна хала хетар ду, хӀума ас аьлча, дац, ма дара дӀа аьлча, хала хета хӀума. Хьо санна йо, цхьанна дешша а воцуш, цхьанна цхьа а ма хууш воцуш волу дац, просто трактор хахка а бохуш йо, суна хьан пайденна вац, хетий хьо, со къоман кхидӀа кхиамаш беш нах беза, математикаш беза, физикаш беза, хетий хьо, суна сан къоман IT-технология чӀогӀа хила лаьа сайн къам. Пантелик, суна специалисташ беза. ХӀусам хьан йийр ю хьуна тӀаккха? Трактор хохкуш стаг ца хьожуш, стройка еш стаг ца хьожуш, хьо хӀусам еш беза. ТӀаккха хьо хӀусам беш хир ву, хьо цхьа единственный. Вот такой непосредственно хьуна дигар, хьуна иштта мегаш ду шуна, хьуна дуьхьал специально отдельный медаль елла. Ага, тахана дуьнен чохь дуьхьал, да, бусалба боцуш, цӀено дуттуш боцуш, я трактор хохкуш боцуш, кхин нах бац кхузахь. Муха лелаш бу хьан, хьан къамеле ладоьгӀча, да, вай мегар дац а хета ду. Вот трактор ло, хӀусам ло, да, къамел дара уже иран ду просто, да, цхьа а хӀума дӀалаца и дуста хьекъал дац хьо, доьмча доккху догӀу, Султан, бакъ. Нийса дуьйцу, аса кхета боху. Аса жима чӀогӀа дац, муха хета ду? ДӀадовла цо дуьйцург бакъдалахь, вай трактор лардала деза, вай стройка лардала деза. Догар ду ца бохуш, Ӏад биччахь жима чӀогӀа хетар ду хьуна, Султан. Хетар дац дера, муха хетар ас? Суна-м ца, иштта хӀума яц. Хьо ца кхетар, уьш хӀунда кхетар бац? ХӀинца хьо ца кхетар, уьш кхетар бац, хӀунда бац хьуна? ХӀинца ахь хӀинца дуьйцург хезаш ма вуй? Трактор хи суна хӀусам аьлча, хӀусам я хьуна. Амма вац хьуна цхьа хӀума хезаш, хьо вообще лартӀехь вац, вац. Вац, лартӀара ваьлла аса. Хьо сан лартӀара. Трактор, хьуна хахка трактор я цхьаъ ва ма везий, хахкар пайда ма бац. Трактор еш цхьаъ веза суна. Еш цхьаъ веза, дукха веза хьуна. И хаьа хьуна? Еш верг цхьаъ веза, цхьаъ хохкуш верг масийтта веза хьуна. И хаа ма хаьа хьуна? ХӀунда аьлча хӀинца и дуккха хехка езар ю. ДӀалойш цуьнга и трактор, дӀахехкийта цуьнга. Вот хехка, еш верг ца хилча де хьуна, да, чу мел дукха хилча тракторица. Да, трактор ца хилча кху до вай тӀаккха? Ага. Трактор хуьлуш ма ю вайшимма, хуьлуш ю вайшимма, трактор. Нуй доьллина вет белар ву кхара, дац, хетий? Сейчас иза лелор ю, кхо цӀе иза тесна. Астагфирулла. Короче, иштта хьал ду шуна, кӀентий. Вай просто олуг аса, со кхета бохучу. Шамик кхета вац. Шамик кхета вац бохучу. Нийса кхетачу агӀо, да, стаг галвер волчу агӀо дийца бара аса, цхьацца долу, да, со-м кхета, например, со жима вац. Сан опыт хилар, сан мел ялахь мудрость хилар, а хӀун боху, кхеташ ву со. Хьай 300 бохуш, дац, хьай 300 бохуш, дац, йолу ведда лело, дац, дац. Даже йоккха да, тракторист. Аса бакъдерг эр дара, хьо секрет яза, хьан дуккха долу дахар, хьо мичахь вехха вала со? Нохчийчохь вехха ма вац, хьо ваций? Дела ваьхна, 30 шо Нохчийчохь вац, хьо дӀа сан дӀаяьлла, Амма атта дӀахеца и нохчалла, амма атта дӀахеца и нохчалла. Хьоьга хьан боху, хьоьга хьан боху, со нохчалла дӀахеца хьан боху хьоьга, со нохчалла дӀахеца хьан боху хьоьга. Эсам, хьай придумать, хьай придумать. Гуш ву со, Пантелико дакъамел, эсамо дакъамел, мел юкъ башхо ю цаьршинна юкъа. Ва ахь деш долу къамел гуш ду-кх нахана кху чохь, ахь деш долу къамел гуш ду-кх. Дика ву ца бац. Нохчий вац. ХӀинца эцу Пантеликис хьо висчи, гуш ду-кх хьо хӀун уровнехь ву, эсам, хьо вообще даже, эцу Пантеликис даже вуст вайшимма мо. Ас аьлла кхоьга, хьо волу меттиг хьан есип хьагайта, ас гойту хьуна, хьо хӀун ю, дац, бац. Сан личка открытый ю хьуна. Хьайн деш дахили, соьца къастолу шуьга связи вали, соьца. Хьала, да, хьан открытый яц, дац, хьо. Ас гойту хьуна, бац. Ма долу, ма вуц. Ас хьалха аьлла, хӀинца бац. Маршалла ду шуьга, кӀентий. ХӀокху эсалаш, хӀун хилла шуна? Султан, суна хьо дуьххьара хезаш вац цу чохь. Иштта цхьа хӀума тӀедаккха гӀерташ санна хета суна. Аса цхьа хӀума тӀедаккха гӀерташ санна хета суна. Ну, даима хьоьга цхьа хаттар кхоллакх со. Ахь эр ду дац ца хаьа суна. Ахь эр ду дац ца хаьа суна, бакъдерг. Нохчи вуй хьо? Ахь эр ду дац ца хаьа хьуна суна. Делахь хаттам хаьттий ас. Нохчи вуй хьо? Де, аша эцу Ронин бохуш цхьа чуваьллачу хенахь элира-кх со дӀавайча. ДӀа хӀунда вай аьлча, суьйли ву аьлла. Иштта суьйли хилийта со, допустим. Суьйли ву аьлла, дӀадерза аша. ТӀаккха суьйли хилахь, до узбеко аьлларг де бохуш дац, иштта, и хӀумаш дийца оьший те, цу бохург да хьовсана тхо, со бохург да хьовсанчунна бар даккха хилла дона, дуй. ТӀаккха юха иштта дерзо гӀерта тхо, хӀинца тхо кхеттарг вац делахь вайн. Вай эцу узбеко Ӏамо дезаш ца хиллера вай, вай ваьш хӀуманна тӀе дерза дезаш хиллера вай. Деле а ягӀош, Ӏехий вай аьлла. Вайн узбек хьавале Дела ма вовзар аьлла. Иштта хьадогӀуш дара. ХӀинца цхьа бар даьхка юкъара дӀайоьдуш, кхетий хьо, цхьа совнах хабарш ду вай дуьйцуш. Зударшкара хуьлуш дерг ду вай дуьйцуш. Кхетий хьо, массо а хӀума хьехо дуьйцу делахь вай баккхал. Хьалха дуьйцуш ма дац и тайпа хӀумаш. ТӀаккха оьший те вайн и совнах хӀумаш вай тӀаьхьенна, и хьоьзлуьйтан дӀадахча, нийса хетар ма дац вайн, царна Ӏалакха дайша динарг. Сом ца вийлина цхьа а зударша цӀе хьоза. ХӀокху чохь бийлина нах, хӀокху чохь зударий бара, и цхьацца долу ма дийцийша аьлча, кхин а чӀогӀа дуьйцуш нах байна суна хӀокху чохь, хӀокху чохь зударий болуш. Га а гуш, зударий бу. Цо маситта, 40 чем-то так гу, хьо массо а хьоьга дуьйцуш дерг хӀума, ша верг харц ву, хьо бакъ ву аьлла хета. ХӀай, хӀа, шу общий ву ду, хӀа, шу просто цхьана, шу дин дуьхьал хилар. Общий, объединять. Общий, цхьа общий. ХӀунда вовши хӀума. Хьажал, Султан, Султан, Дела да. Сан сих ца луш. Султан, сих ца луш, паргӀат ала, да ма вац, и мичара даьлла хьуна. Цхьа начало хила ма еза цхьа. Цхьа гӀажжи, цхьа шиъ конец ю гӀажжи, мичара даьлла хьуна дин. Хьан деана, бакъдерг дийца до, доцург ца дуьйцуш, бакъдерг хьан дийца, хьан деана хьуна, муха деана хьуна. ХӀунда деана хьуна? И кхо вопрос ду-кх цигахь кхуллуш. ХӀунда деана боху шега вайшин теорил сов хӀума дац хьуна. Реза ма ву, теори бен. Кхи вайшин сов хӀума хуьлийла яц хьуна, если вайшин хӀунда деана. Теори хӀун ю, Дарья? Теори хӀун ю? Теори ю, то, что просто доцца вай маттахь Ӏаш, цхьа факт я цхьа доказательство хӀума дац. Далахь собар дел, далахь собар дел, оццахь собар дел. Оццахь собар дел, Султан. Султан, оццахь собар дел, собар дел. ДӀавахана волу 17 эзар кӀант. Просто хӀума дац, де дац, нехан цхьа бераш догӀанаш, нехан йоӀарий богӀанаш. Именно из дин тӀехула дӀабахана богӀана кӀентий. До вай Нохчийчохь тӀом болчу хенахь, вай Нохчийчохь тӀом болчу хенахь дуьхьал хӀиттина, хьуна иштта ролик чохь гина хир ду, цхьа ворхӀ кӀант дуьхьал велира-кх. Тхан дакъа тӀехула байла а бай, уьш хьабохур бац шуна, целый миллион адамиг бахара хьуна цара, са ма гатделаш аьлла. Шен синош дӀаделлара хьуна цара, шаьш ларалуччуьра. А догахь дӀабахана болу кӀентий, догахь дӀабахана кӀентий, вай Нохчийчу цхьа бала бохуш бахана бара уьш. ХӀа? Ца ахь боху теори, уьш ба бац, 17 эзар кӀант дӀакхоьссий ахь? 17 эзар боху ду, 17 эзар велла ца Ӏа вай, инзар дукха адам делла вай. Собар де, собар де, дин тӀехула боху ас до, Сири бахана. Ца, Сири бахана, Сири бахана, именно дин тӀехула. Султан, ахь бакъдерг дуьйцуш ца хилча, хьоьца хабар дийцалур ма дац соьга. Ахь дерг тӀелоцуш ца хилча, аса дийцалур ма дац хьоьга, хьоьца аса муха дуьйцур ду тӀаккха, кхетий хьо? Суна лаьара дац, далахь аса иштта эр ду хьоьга, хьажалахь, хьайн са ойла муха хьовзош ю. Хьуна дуьххьалера тӀом дагабогӀий, бакъдерг алахь, Дела да алахь, бакъдерг. Дуьххьалера тӀом дагабогӀий хьуна? БогӀу дера со дуьххьара тӀом болчу хенахь со 7-8 шо долуш бу. Суна хӀунда ца богӀу даг? А тӀаккха жима вогӀу, Султан. Хьо санна долу бераш, обарде, цхьа малита, хьо санна долу бераш, хьан нана, хьан йиша ларъян гӀерташ, цхьа кӀентий, цхьаберш белла хьуна, цхьаберш эццахь цхьа Делан къинхетамца бовла а бойла дац, шун чу граната ца кхоссийта. Хотя ша вуьйр ву аьлла, шуьйла чӀогӀа догӀу, и йолуш яц чубогӀуш, гӀазкхий болуш. Явно чубогӀуш. Кхинаш арабаьлла а болуш, уккхахь баккхий нах бу, зударий бу, ваша витина дӀа а вахана, кхидӀа ваха, муха вехар ву аьлла, оццул иштта адам, кхетам, иштта кхетам болуш адамаш дара цу хенахь. Ну, цхьа Делан гӀертар бала, цхьаверг висна, ну, цхьаверг цара иза вийра, вуьйш байира, и чу валийтина. Иштта лелла долу адамаш дац, ладугӀа, иштта лелла долу адамаш дац, тӀаккха Далла эцу хенахь Дела бен вацара хьуна. Ас бакъдерг буьйцу хьуна хьоьга, суна хӀара дош дац до, хӀун яра, жахӀили боху дош дац, шу ду ца хаьара хьуна. Кхеташ хӀун ю, оццул лакхара кхетам бара-кх, и зударий ца байийта, и бераш тӀаьхье йолу дера ца дайийта, хӀумма дац, сан 20 шо далахь, лахь лийр ву-кх со догӀана аьлла, яхь яра дӀа ца луш шайга. Иза баккхийчу нахах, иза зударех, церах. Иштта хьа а бевлла, хӀо чохь хилла тарло кӀентий. Ну, ахь тахана, до цхьа узбеко боху де, до, цо дӀаяздина дацара иза, ну, оха дӀаяздеш ду и, яздан езаш хиллера и боху шайгара цхьа хӀума дуьйцуш, Ӏарблой хӀума а дийца доладелча, нах Ӏама а дина, хьовса а хьовсина, цигахь хӀун ду хи, делахь хӀара вайна оьшуш дац, хӀара вай хӀума дац аьлла, нах Ӏадита лаьаш бу и хӀума, кхин хӀума ма ца боху цара, адамал Ӏад ма йица боху, гӀиллакх леладе, гӀуллакх леладе, адам хила хьо муьлххачу махкахь валахь, хӀан-хӀа, хӀан-хӀа, и лело деза вай, хӀан-хӀа, и лело деза вай бохуш, ахь иштта дуьйцуш хьуна, хала ма хуьлу, ва Дела, это гуляш ву, ва мона вуй те и нохчи, хорошо дон, со жима волчу нахь суьйлий бераш дара, церан да суьйлий вара, но и бераш тахана, ас шул дика буьйцур бу-кх цара нохчийн мотт. Кхетий хьо, тӀаккха цо соьца нохчийн мотт буьйцучу хенахь, эцу хенахь гӀиллакх-гӀуллакх леладора, хӀинца хӀара бусалба дин юкъадаьллачу хенахь, Тхойшиъ наравне дӀахӀоьттина-кх. Хьан ши бусулба ваша ма вай, вай ши бусулба ваша ма вай, ву. Ну, тӀаккха суна ца деза хӀума, цунна мега-кх. Церан махкахь хьалхе дара и. Суна моттара и суьйлий ша сайгара лелош ду и хӀума дац, и гергарлонаш юкъахь захалуш кхидерг. Оказывается, ду, и дин чухула лелош хилла-кх цара. Царна дуьххьара тӀедеана дера и дац цара, хьаэца. Хьа ца эцча, буьтуш ма бацара ас, цундела ма хаьттара хьоьга, чу муха деана хаьий аьлла. Дала ахча дуй хьоьгахь, дуьххьара шиъ динар тӀедина, юха тӀехь диъ дина, нах белхаш хилла, оццул дукха ма даккха шега. Дала дац, хьайн бераш хьало, хьайн кӀант хьало, йоӀ хьало бохуш. Дала иштта бусулба дин даржа де аьлла, хеташ ву хьо, Султан? Даржа де аьлла, да, иштта даьржина ду-кх, даьржина ду-кх. Даржа де Султан, хьо дика кӀант вара, Султан, хьо дика кӀант вара, хьо муьлха къоман хилча дика кӀант вара, по-любому. Хила дика кӀант. Цара отсебячина йина, хьажа Осман муха вийна, хьажа Османе йина йолу предъява, хьажа Дела дӀахьажа. Цуьнга гу аьлла цара. Дуьххьара аьлла хьуна эцу наха, аббасийча, египтянаш, куфаш, цара аьлла, йой аьлла, шу уггар хьалха суннат тӀера галдевлла нах ду тхоьга цхьаъ дийцина, пайхамар веллачул тӀаьхьа. Ахь, Осман, аьлла цара, хьайн доьзална массарна а луш долу бахамаш хьажахь аьлла. Тахана хьуна дӀасахьажалахь, хьуна, например, Путин тӀе дӀаволо, йоӀ ю цуьнан хьалакхуьуш, миллиардер хилла дӀаяхи, важа ву хьалакхуьуш, миллиардер, важа фигурист, миллиардер. ТӀаккха цуьнга аьлла, хьо хьайн гергарчу нахана, хьайн накъосташна бахам дӀасакхуьйсуш ву аьлла. Дош деши даьлла хьуна церан. Просто дуьххьара протестера тӀе баха бу уьш цуьнан. Цара хьаязйинарг вай ма ца хаьа вайн ша. Ле Къуръан ца довза вайн, ле хьадисаш ца довза вайн. Эцу узбеко язйинарг, вукхо язйинарг бай. ТӀаккха дош деши даьлча, нах дукха гений даьлла, цигахь вуьй цара и накъост. Цара цуьнан йина йолу предъява хьажа, уггар хьалха суннат галдаьккхинарш шу ду, аьлла цара. Къуръан аша шайгара дӀаязйина ду. Аша хьале Ӏаш нахагара иштта деш ду аьлла, чӀогӀа генадаьлла хилла церан. Хьо государственный казна тӀера хьайн нахана, хьайн накъосташна бахамаш дӀасакхуьйсуш ву хьо аьлла, вийна цара цигахь и. Цара хьаязйина ду и. Цара и юкъахь хилла болу наха йина йолу предъява ю аьлла, хьаязйина охьадиллина вайна и. ТӀаккха вай и Ӏаддитина цуьнан тӀе гӀулдаьлла, юха, хӀан-хӀа, дуги дӀадаха деза тхо аьлла, муха гӀерта ду вайн ца хууш долу хӀуманна? ХӀо когаш кӀелахь дерг Ӏаддиташ ду вай. Селхана муха дара хьажа, мел дика дара хьайна. Тахана хьажа, мел боьха хабарш дуьйцу вай. Мел чӀогӀа оьзда доцу хабарш хаза вайна оцу чухула, шина стаг вовшах дийца йиш йоцуш долу хӀумаш дуьйцуш ду вай. Цхьа эхь ца хилча, зударшна и хилча, зударшна важа хилча, цо и дира, хӀоккхул важа дира, цхьа до того боьха хӀумаш ду-кх. Ткъа узбек тахана хьан веача узбекех вешан хир вац хьо, ну, узбеко цкъа мацца хилла волу, и веллачул тӀаьхьа 200 чем-то деана волчо яздина долу хӀуманна тӀе а хӀоьттина, хьо санна волу накъостига дуьхьал ваьлла елаш ву хьо. Ва, да, ма вац цунна, вай хӀун дан гӀерташ ду, со кхеташ вац хьо белхал. Адамаш хили вай, нах хили вай. ХӀинца ас хӀунда элира хьан суьйли дӀаса аьлла. Хьажа со хӀо махкахь ву. Ас Султан хӀотто ца ешиге, машен дӀахӀоттийнера. Хатта сих ара а ваьлла хьуна со. Ну, суна дахьа а дахьа, цу тӀе цхьа диск дуьллу цара, цхьа клемма тохий ду, са машен, яха дӀаса йиш йолчу. И стаг хотту соьга, бакъ ма ду хьуна, и тоьхчо, хьуна ша ца гира хӀокхахь олий. Со дукха сиха валарна, суна ца гинера и. Ас боху, ца гинера суна хьо. ХӀокху хӀотто мегаш ма яц, боху, машен, хӀокхе до, ток яц. Электрический машинаш бай, заряд еш веш, хӀотто мегаш ма яц. Ас отмазка ца йо цунна, я уже в уме признал мою ошибку, дуй, со сиха араваьлла. Ас боху, со цхьана ма да, гӀо ден боху ас. Суна иза хӀо тӀера клемма дӀаяккха, проблема ю боху ас иза, дӀаетта телефон, схьаетта, суна хаа ца хаьа, мишта ваха еза. Цо ша гӀо деш, ну, тем не менее, 100 долларов, евро охьадуьллу ас цунна. Ен боху ас. Ас тӀелеци сайна. ТӀаккха хӀокхахь цхьа министр вара гойтуш, тизер чохь. Прилюдно штраф туьйхира цунна за превышение скорости. Закон для всех. Адамалла лелае. ХӀинца и суьйли хилчий, шен дагахь со суьйли ву, йихидна лела лелаш, хӀо нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх дойзу цуьнан хьалакхиа волу. Ну, делахь а, хӀокхахь хьалаьцна бехк болуш боцуш цхьа кӀант хьийзавойтур ву ас, и командир хила тарло хьуна, тӀеяхийта цуьнан, тӀебахьийта цуьнан, ток яхийта цуьнан, дехьа, тӀехьа, сехьа хӀумаш Ӏийта цуьнан бохуш. Иштта лела ма ца дезий, адам хила ма дезий. Со ма ву хьуна адам хила лелаш. Ас ма боху со, эцу нохчочо Ӏийна ву. ТӀаккха нехан хӀума хьалаца, хӀан-хӀа, и нах реза хила болу хӀума дац, цкъа маца вовшах байа а байина цара. Кхин хӀума ца хилча, бахам къуьйсуш ма байина Ӏели, Ӏайша. ХӀан-хӀа, и хӀума хьалаца деза вай бохуш. Вайн чу деана ма ду и тур даьккхина, церан флаг тӀехь ма ду тур. Вай хьаьвсинера и муха хуьлу, дика ца хуьлу-кх. Ва тӀаккха дика ца хилча Ӏадда ца мега, да ма вац, о дуьненна делахь а цунна. Вай цхьаьнгге дерг ма бохуш ма дац, вай цхьаьнгге тӀелийтина дац, цхьаьллиг цхьаьна хӀокху махка а веана, тхан Дела хьехаве, тхан Дела признать ве бохуш. Ас и хӀумаш ма ца ю цаьрга, хӀара шайн Дела ма ву, хӀара God олу, вукхара Бог олу, вукхара кхин олу. Со цаьрга хӀума бохуш вац. Ша католик валахь, дика ву хьо католик валахь. Ша протестант валахь, вай дика ду хьо валахь. И цунна ду-кх Ӏаддуьйцу. Но прилюдно суна тӀе а веана, соьга а ца боху цо, лаха ца лаха, хӀара де. Цу чохь ламаз деш валахь, дуккха нах ма бай и сужуд деш. Нахана хьаэца, ахь ца эцахь суна, хӀокхул дон дан охьайилла бах цо. Кхечу вай хьо? Жиза олий дац, охьайилла, ле хьайн бер хьало, ле хьайн йоӀ хьало бохуш. Султан, режим ойла йича, Дела, вайна оьшуш дац, цхьа проблема яц хьуна. Шен лаьачу шен чохь къайлаха, шен ламаз де хьалха санна, ну, хӀара хӀинца гена ма даьлла, вай цхьа бердах доьдуш ма ду, вай тӀаьхье, в общем, дӀаер йолуш ма ю. Вай ма дай цхьа нах, эцу Северный Кавказехь, Дала малх кӀелахь, маьрша кхоьллина ду. Ну, вайна хьадеана дуй, хӀинца тӀаьхье гучудаьлла и, документально. Документально гучудаьлла вайн гирйон до, а салоно чохь варий, Султан? Цхьа момент я вар. ХӀун момент я? Гирйон до Ельцинса четырёхлетней давности тӀом сацабо исторический момент юьхьар бохуш, хабар дуьйцу. Юха и бусалба нах бу Ясин Арафат, кхиберш. После этого Ельцинца аьллачул тӀаьхьа баха а бахана, Путинан баттанаш йохуш лелаш бара, шайн нахана агитировать деш бара, царна гӀазкхаша царна ара гӀоле ю, царна ядерный герз ду гӀазкхаши, иштта дика хир ду бохуш, и хӀумаш дуьйцуш бара уьш. А Израиле ма е ядерное оружие ма е церий, иза а долуш. А вукху агӀор бусалба нах ду бохуш, ши-кхо мотт лелош вай царний, и хӀумаш лелош. А вай тахана Палестина тӀехула париться деш. Уьш дуьйхьа вайна хӀун хуьлу цунах? Дога нах бели вай. Селхана вай, шайн нах а, гӀазкхаша Ӏа беза уьш бохуш, мохь бетташ бу уьш. Ельцинца аьлларг ала доьналла ца хили царгахь. Делахь аша барт ма бинера, юха шозлагӀа тӀом хӀунда бохкуш бу аша цара царна аьлла. Ца эли цара, наоборот, ван а веана, Путинан батт яьккхина, дӀавахи. А вай царна тӀегӀерташ ду, вай юха дерзи вай, бакъ, кхин ма ца бах вай. Вай долуш дерш хили вай. Вай доцург хила а ца гӀерташ. Узбек Ӏадвитан, Ӏарбло Ӏадвитан. ГӀазкхаша гойтуш ду шаьш вайна и чу муха деана. Вукхара хьаязйина, шаьш шуна чу муха даьхкира бохуш хилча. Кхета мегар ма ду. Адамаш хила дӀахӀитти вай, кхин ма оьшуш дац вай. Делахь дац. Шен луучо трактор хӀоккхур ю, шен луучо кхинаг хӀоккхур ю. Зама а хийцаелла, адам ша ма-дарра ма дай, ши куьг, ши ког болуш. ЙоӀ йоӀ ю, кӀант кӀант ву, шича шича ю, лулахо лулахо ву. Иштта кхетам болуш, дӀадаьхча вайн, кхин совнах хӀумаш оьшуш ма дац вайн. Вайн Дела дац ца хаьа суна, и узбек мила ву? Ле узбекашна ма ца вевза хьуна, бакъдерг дезий, царна ца вевза хьуна. Царел дерг Ӏарблошна вевза-кх и узбек вуй, и цара узбек ву боху, вукхара перс ву боху. А цуьнан хьадис чӀогӀа ду бохуша, ай 220 шарахь после этого веана а ву. Вукхагара хьадоладелла а ду. Биккъай цкъур юкъула даха деза вай. Ма цхьана хенахь ца довзара Султане, Делан дуьхьа ца довзара суна. Ас бакъдерг ма дуьйцу хьоьга. И дош ца довзара суна, вуй, жахӀили. Султан, соьх, ас сан багахула даьлла дац хьуна со мусульман, ислам ву аьлла. Ас бакъдерг боху хьуна вай. Цхьа Азербайджан зуда юй цо аьлла хьуна, хьо религия хӀун ю аьлла соьга хаьттинчу хенахь. Ас боху, Дела, ца хаьа суна-м сан религия хӀун ю боху ас. Иштта тхан да вара ламаз деш дӀа ца боху ас. Дай, цо боху, ас Азербайджанга боху, ислам ду хьуна дин. Соьх цо аьлла ду хьуна. Ну, тӀаккха кхидӀа хьажа Ӏамо волавелла-кх со, вайна гӀаж машет буьйлабелира, тӀаккха вай меженаш дӀайогӀур ю бохуш буьйлабелира, отрубание гӀазкхийн маттара конечности бохуш. ТӀаккха герзаш детта а буьйлабелира, ванах, и дин хӀун ду те? цӀа дойуш ма дацара, хьажа веза аьлла, иштта хьежа волавелла, лоьхуш, лоьхуш, лоьхуш. Юха кхочуш хьаьжин цӀа а кхаьчна ву со, Султан. Хьаьжин цӀа кхаьччина, до китайцаш бац, эцу хенахь хатта цара до уйгурш вара хьийзош. Церан Къуръан йоьцу аса электронный. Цу тӀехь хьуна беза мотт бу, хьуна беза маттара перевод йо цо дуй. Цуьнца тажвид Ӏамадо хьуна цо деша. ТӀаккха иштта Ӏамош, Ӏамош, Ӏаминчунах, ва, Дела, хӀара-м вай хӀума дац хӀара-м, вайна даийтина ма ца хилла, хӀара вай чу муха деана, да муха бохуш. Ӏаш лаьтташехь цхьамма боху, иштта цхьа книга ю шуна, Ӏарбоша яздина, книга завоевателей стран. ТӀаккха хьажа волавеллачунах, и армянаш тӀекхаьчча уьш, азербайджанаш тӀекхаьчча уьш, Дагестане кхаьчча уьш, иштта чу бохуша, массо а нахегара иштта хӀума ша дехха-кх цара. ХӀокхул ахча ло, дац, хьайн бераш хьало бохуш дац. ТӀаккха Делера хила йиш яц аьлла, со юхаваьлла, ас хӀинца а боху, Деле и хила йиш яц. Делегара иштта боьха хӀумаш дац. Цара Дела хитрый ву олу, оьгӀазвоьдуш ву олу, кхетий хьо? Цара цуьнан ца дуьйцуш хӀума ца дуьту, эхь ца хеташ ву олу. Баг ятӀайна крючок тесна этӀор яй, хи чу кхоьссина тӀе тӀулг бетташ и дийр дай бохуш, Далла тӀе харцо кхуьйсуш нах бу, а доггахь изначально шайгара хьаязйина ду, шаьш вовшах байина бу иза нах. Уьш ду юха, юха, юха аьлча, иштта нисло-кх. Ма къийси вай вовшах, Султан. Хьо муьлхха къомах вала адам хилчарна, со уггар хьалха хьо, дӀаделли-кх, цхьа а проблема яц, оьгӀазло ма яккхий вай юкъе. Вайна хаа ма хаьа, вайна цхьацца не обязательно биг гӀалгӀай дона, вовшах лата беза, бусулба дин юкъа дуьлий, дов ду церан. Иза гӀалгӀай махкахь гира цхьана стага шен йоӀ маре йолуш, товш ма дац, валла, со стороны хьоьжуш, вон ма хеттера суна. Цхьа балехь вара со и стеган метта, делахь ма холчохь хир ву и бохуш. Иштта хӀумаш дан ма дац вай. Вай менталитет хийца еза, вай на арабский лад яккха еза аьлча, нийса ма дац и. Тахана, Султан, вай чохь яздина, охьадиллина ца хуьлу иштта цхьа вайн тептар. Шайн нана ма ялийлаш, хьайн йоӀ ма ялийлахь, хьайн йиша ма ялийлахь баьхча, гондар къаьмнаш тӀехдеттар дара-кх вайна, шу уьш лелаш ца хиллехьара, шуна яздор дацара и тайпана бохуш, хьалатаӀадуьтур дацара-кх вай. А вай церниг вайна тӀе а лаьцна, тхо иштта хилла санна дӀагӀерта. Нийса ца хуьлу-кх, массо а къаьмнаш ма ду, уьш уьш бу, вай вай ду, немцой немцой бу, англичанаш уьш бу, французаш уьш бу, Ӏарбой уьш Ӏарбой бу, китайцаш бу. Царна бай даийтина дац, уьш муьлш бу, жуьгтий, Ӏарбой бу, уьш гергара бу. А вай царна къа вартана, массо а церан дӀакхехьа гӀерташ ду-кх вай. БоьгӀал ялахь, боьгӀал дӀакхехьа гӀерта вай. Церан жуьгташна дов далахь, вай жуьгташна луьйш ду. Кхетий хьо, уьш жуьгташна дойнехь балахь, вай цаьрца лий дезаш ду-кх автоматом. Сиричарна лий дезаш ду вай, Иранехь Ӏаш болу, хотя вай цхьа ма хилла дац оцу нехан, ну, донах реза бац аьлла. А уьш реза маца ца хилла, Ӏусман велчина ца хилла-кх. Ӏусман вен ма вийна кхаа декъе, уггар хьалха бусулба дин кхаа декъе цига декъаделла дона. ТӀаьхьарна вела йогӀу со. Кхо декъе эццахь бекъабелла боху шиӀийча, суннийча, хариджийча. Всё. А дети вай церан хӀуманна тӀехь париться а ца деш. Вай гена дойла дац хьуна. Юхадовлий вай? Мегар ду, юхадевлча дика ма ду, вовшийн къийса а ца луш. Дедай, ахьа, хьо муьлха новкъа тӀехь валахь, хабар хаза нехан санна дийца ма деза, дуьйцу ахь. Хьо цхьацца болу нахана юккъехь хьо чохь товш вац, хьан цаьрца идеологи цхьаъ ялахь, ну, хьан гӀиллакхца, хьан хабар дийцарца хьо цхьацца болу нах вогӀуш вац хьо чохь. ТӀаккха къийса, виц къийсадалар къийсало аьлла ма дац, къийсало дац те, просто аса ала луург хиъна оха чохь, аша ала луург суна хиъна дац. Ну, дӀаваьлла муьйна хиъна оха чохь. Ну, цхьа ма хаьа суна ша, миччахь валахь, хьуна санна вистхила хууш вац ша, стаг Ӏад Ӏама веза, и ма хаьа суна. Хьуна санна шен вистхила, шегахь оьздангалла яц, Ӏад Ӏама веза стаг. Иза ма хаьа, хьо хаза вистхили, Дела вили. Суна таханлерчу юьхькӀам бу иштта нохчийн маттахь. Иштта вистхила хууш стаг хила. Суна юьхькӀам бу, амма бац хӀокху чуьра цхьацца беш. Далла ларвойла. Суьйлийн маттахь муьлха диалект хаьа хьуна? Суьйли хила реза вара со. Индейц хила реза вара со, хьо санна хуьлучул а санна. Дела дӀа вара, и Дела ду. Аьлла кхоьга, да? Дела дӀа вара. Индейц хила вара. Вичкичу хӀума дуьйцур дац вай, вичкичу. Борсу. Хьо санна дӀаяьлла хӀума дуьнен тӀехь. Вокху ваьлла, хьагайта масал дац хьан. Воккха ву аьлла, цхьа а хӀума дац хьоьца аса. ТӀаккха сан хьоьга аса хӀун дуьйцу? Дика ду. Дика ду. Оьзда нахана оьшучохь со волуш ву эр ду ас, оьзда нах буй, царна со оьшучохь волуш ву шуна. Оьзда болчу нах ас индейцу къахьуьйтур бацара. Кхин хӀума дац. СМ хьуна хьо ца вуьйцу аса хаа ма хаьа. ТӀаккха и ду-кх, яла хӀума дац. Оьзда ма яц хьо, вообще. ХӀора дика ву ду-кх, оьзда мила ву. Шегахь хӀун нохчалла хила, нохчий оьзда дика бу бац. Короче, кхидийца хӀун дуьйцу, эй, Ӏарбо суьйли, эй. Ахь хӀун дуьйцу нохчалла? Оьцу нохчалла хир ма яц царна, дӀаяьлла. Йо, со нохчий ца хила реза ву, хьо санна валахь нохчий. Дела вазло, хьо санна нохчий хуьлий? Со ас наха, со нохчий вуй ца хаьа, со вац бохуш лела реза ву со, нагахь санна нехан понятица нохчий хьо саннаг валахь. ДӀадовла со вац нохчий. Хьо саннаг нохчийла лоруш валахь. Кхетий? Ӏарбой ву боху, дӀаделла. Я дождусь до того момента, что пока нормально нохчий ду аьлла. Нохчий ву, а суьйли хилийтахь со эр дацара, а хьо таг ялахьара, вообще дац. Суьйли хӀунда дуьйцу, индейц, лу-лу-лу-лу-лу бохуш, индейц хила реза ву со, хьо санна хуьлучуьра сан. Бакъдерг хӀунда ца дуьйцу вай? Лу-лу-лу-лу бохуш, индейц, вай адамаш долуш лела. Хьо еггара хьан аьлла кхара? Всё? Гуш ю, хьан уровень гуш ю, дадай уровень гуш ю. Так что кхин дийца ма дац. Хьо мила ву гуш ду? Хьо мел нохчи ву гуш ду? Мила ву хаьа, дадай мила ву гуш ду? Хьан хачийчу нир ер яра. Дала мукъ лахь, и нир хьенан вайша хьажийта Делан ницкъ бара цхьа. Хьан хачийчу нир ер яра, со мила ву хаьа. Хьо санна йолу еса ма дац. Уже интересом хьожур вара со просто. Хьо санна йолу еса ма. Ас аьлла кхоьга, ас хьайн хачийчу нир юьззина, нир йоккху хьуна, хьо мила ву хаьа. Ва сан личка открыта ю, хьан ваийта и? Лички чохь, хьо хӀун дуьйцу, лички чохь, просто хьан гайта, хьо мила ву, мила связи валита? Хьан ваийта? А, ца хьо мичахь ю хаийта, просто ясный хьожур, хьайн тунцхой бу бара, хьайн тунцхош дуьтур дац бара, хьайн тунцхошка хьожур вара со, хьо санна шайн нуц къобалвина лелаш болу нах. Уьш муха хьовса, просто церан взгляд интересно, да, со? Хьо шайн нуц ву бохуш къобалвина лелаш долу. Цара-м ца вина со, ца теша цара къобалвина аьлла. Хабар ца вийша. По неволе, да. Дедайх масал эца, достич. ХӀума дац сан со, я. Дедайх масал эца, я дон къанвелла. Кхин цхьа оьздангалла нохчалла йоцуш. Я дон. Дела вазлур ду, я. Вара дайш, хьажим хьая, я. Хабар ца вийша, хабар ма йийца. Просто нохчий бу со. ХӀокху нохчий бу аьлла, со теша. Ну, царна даг чохь хаьа хьуна хьо мел еса хӀума. Иштта эр ду-кх ас. Цара и дуьйцур-м дац, но даг чохь хаьа цхьа хьо еса хӀума. А, дика ду. Дика ду, дика ду. Йо, кхин хӀума ду, я, там, да. Дийнахь карайо, муьлхха. Да, валла, и Делан ницкъ бара вайшиъ чу кхетта. Ахь къамел деш со, йо, дуьхьал, и вайшиъ вовшийн вистхуьлуш хазийта. Сатуьйсу Делан, туьйсу дац, Делан ницкъ бара. Делан ницкъ бара. Просто хьан юьхь-сибат хьагайта суна, сурт дайта хьан. Со юьхь-сибат, юьхь со сугур ву хьуна. Местоположение хьо, со лички связи вали. Пожалуйста, со сугур ву хьуна, сурт веза дац. Хьо хьай беллошка дӀадайта чу вуй, хьай беллош, хьай беллой бу, а буй. Але, бу ди, Дела да, яцу декъаз къамел. Ещё нохчалла качать. Алла, муша вег белло бу, схьа вег хьо белло бу. Нохчалла качать деш, вот так вот, асан ца дин кхечун цӀарах, цхьанне угрожать. Не, свободно, свободно. Ас кхечун цӀарах. Личный разбор сан кхечун цӀарах. Султан, хьо тӀехӀоьттина волу, тӀехӀо хӀума дац, хьо тӀехӀоьттина, хӀуман тӀехӀоьттина, таг ца а вац, таг хабар да валаре. Разбор сан кхечу хьан йоккху, 40-50 таг вовшах тӀе гӀочу вац еш. Ца хаьа шен дӀагайча Султанин. Уже вайна юкъахь даций, шена хьалха дуьйна гиний бохуш, хӀумаш дуьйцуш вара. Цхьа хӀума дӀалоцуш вац, цхьа хӀуманах кхета гӀерташ вац, шен шенаг дийцар бен дац. Вайна потихоньку дийций, хаза дийций. Иштта ло. Сахьтехь яхь ца кхуьуш вайна, хӀокху Дагестан сахьтехь переписка шина астан, цхьа хьадис кхета вай аьлча, яхь ца кхуьуш. Да, юкъа дурак витиш, лета хӀун дош ду шу чохь? Ца чуьйчу, долац ца вой, с утра хьан баьхкина. Эса мисой ваххабист вуй бохуш, цхьа пассажир чу веана. Цуьнца цхьаьна вара мила вай, Ӏилмани, хьан чу баьхкина метти. Цхьа обвинение еш, цара тӀехь чу веана вуй, яра хьалатвина. И ци метта дӀадоладе разговор ду, где-то, начиная где-то с 8:30. ДӀадуьйцучунах кхета гӀерташ вац, дӀагайтуш хьажахьа вай, ближайший гӀалгӀай боцу меттехь цара хӀинца иза гайтам, важа гайтам, вайн уже чу деана, чу детташ ду, 1526 маьждиг дина. Цхьана хӀуманах кхеташ ца хилча, вай меллаша дӀадаьхча, сентий гӀорта деза вай, цхьанах, цхьанах божамца тоьхна, цхьанах дӀавехка везаш хӀума вац цхьана хӀуманах. Со кхеташ хӀума вац сайтан. Вай сентий кхузара чуьра арадолчу Шен муьлхачу бохаман дӀатасар вогӀу бохуш санна, цхьа хӀумаш ду кхо дуьйцуш. Цхьана ма таса, ма тасийта, хьо а дӀа ма таса, тхо а ма тасийта, цига цхьана метте дӀа. Я пайда боцуш долу хӀуманна тӀера дӀадойлучу хьан дӀадаьлла ду-кх иза. Ца суна, а чу бохий тут, по 3 часа тут говорить, а сура 4, аят 24. Шега кхо нохчи вуй вац, я къобалдеш ву тӀелоцуш ву я. Всё, да вац кхо нохчи. Хьо бохуран ду, а нохчи мотт буьйцуран бу, но нохчи вац хьо. Бесполезно ду. Дальше дӀадийцар даже. И сура 4:24 дац, вайн лаахь а ца лаахь, вай кӀентий Абхазехь хилла, цхьа случай яц шуна зафиксировать йина, цара зударий хьийзийна аьлла. Будённовскехь хилла, цхьа случай яц шуна цара хьийзийна аьлла. Кхечахь хилла уьш, Москвахь хилла уьш, кхечахь хилла, цхьа случай яц шуна цара зуда хьийзийна. Ни один, ни один, даже попытка ца йина шуна, вовшах догӀун, яхь йолуш ца дина цара, вовшах баьхьар бацара, иштта тайпа хӀума дан, цхьамма далийча вукхарчун могуьйтур дацара. Вай муха дац, вай менталитет ма яц иштта. Кхетий шу, тӀаккха. А дика вай ненаг, вайнаг лелийча доккха дара-кх вай, ненаг дӀатекхо ца хилча. И ду-кх, дӀагайтуш йина, хьагайтуш йина. Хьажа вай оцу тӀе дӀадуьгуш ду, дӀадиган ду, бат дӀа а гӀортина лаьтташ ду, уже тезеташ дӀаяла еза бохуш, уже цу тӀе бевлла-кх уьш. Тахана дуьйцуш ду, кхана дӀайогӀур ма ю уьш. Оцу берашна тӀехь деш хьуьжарш хьайиллина, при каждой мечети хьуьжар хьайиллина ма ю, оцу бераш галдохуш ма дуй цигахь. Цу хьуьжар лелаш там, хилийтахь цигахь там, 50 человек хилийтахь. Каждый год чекхбовлуш цигахь цунна. Галбохуш ма бу уьш цигахь. Лоьхург, церан тезет гина суна, Делан дуьхьа сайга ца аьллехьара, со ловзар ду моьттуш вара. Ас баал боху шуна, суна хаа ма ца гӀарий церан муха хуьлу. Со цецваьлла а ца вала, вала а велла, цхьаъ вовшах кхетта ву уьш боху, ас бу боху. Вай, Ӏадавинера со дона. ЦӀийнаш хӀоьттина, вай, ва, ва, цхьа къаьхьа дан ду, буьйраш ца ма даьлла. Ничего себе, аьлла дац. Оьттехьа дац шуна, вай тезет, церан тезет. Как небо и земля разные ду шуна вай. Вайн веллаг лору, и дакъа далахь, лаза ца дайта гӀертача, церан иштта дац шуна. Ца гинчарна ца хаьа хир ду, хаалахьа, хьайн тӀаьхьа кхиъ хӀуманна лаьаш валахьа, хьо ваха ма веза, эцци ваха веза, дога ваха веза, вукха ваха веза, вукхуьнга хатта деза, Бухари мила ву аьлла, узбеке, цо ма эр ду хьоьга, шена-м ца хаьа, мила ву аьлла. ТӀаьхьа ма ваха, ва, суна лапша ма йоьттина хӀокху кхана аьлла, хаза нехан санна чӀогӀа. Иштта кхетар ву кхо. Хьайна хаа лаьаш валахь, вацахьа, ладугӀуш Ӏа тӀе. Наха хӀун боху хьажа. Нахагара хьаоьцуш ма ду Ӏилма, муьлхха хӀума. Первый хьо школе вахча дуьйна Ӏама ма вогӀу, иштта хьадогӀуш ма ду хӀара, дуьнен тӀехь вовшахгара масалш оьцуш хьадогӀуш ма ду адам. Иштта хила деза аьлла хета суна кхин агӀо. Суна ца хаьа, доггера цхьа узбек ван, вен тӀом белан, ешан, хьажан цара хӀу лелийна, принять ден цернаг. А хӀун принять дийр ду церниг, бардак хила цигахь Ӏадита ца еза? Дика даларам хьайоьцур дара, бакъ далахьара хьайоьцур дара. Бакъ доций хууш хилча, вайца догӀуш доций хууш хилча, хӀун дан ийзош ду и тӀе? До, ну, погоди, цхьа мача яра тӀейогӀуш фигурный, пулт тӀехь ког арабелира цуьнан. Иштта нислуш ду-кх вай, это не для нас ду. Сайна ду царна, вайниг вайна ду. Всё, эццахь дӀадели-кх. Вела шийса. По каналам ходить, шастать. Суна ца йоьшу канал, ша суна шастать деш гулъелла шу. ХӀун дуьйцу шу ца суна? Цхьа хӀума дӀагайтча, цхьа хӀума, хӀан-хӀа, вай иштта, вай иштта, вай яри, яри, нохчалла дуьйцуш ду. Нохчалла дуьйцуш ду де, ца дийцахь вай цу метте. Цигонашна дӀадоьдуш ду, третьесортный. Аш Ӏарбош бохуш ма ду. Шайнаш бац, ша Ӏарбой бац. Третьесортный цыганаш бу уьш боху. Керла чу баьхкинчаьрга маршалла ду шуьга. Шуьга ладугӀуш. Наггахь юкъара волуш, иштта ладугӀуш вара. Цхьа тамашийна ду ша. ХӀинца цхьа всё равно айса яьккхина йолу, аса хан чохь дац, аса юха повторять ца до, аса юхсира ала, оцу суна гина дац, и адамалла, и нохчалла доцург дац, суна гина дац, и хӀума дац. Цхьа воккха ван хӀума ца карадо-кх суна, ца карийна-кх суна, хӀокху хене ваьлла со, суна карийна дац иза. ТӀаккха кхин а хӀун хаьа суна, эцу хӀуманна тӀехь. И адамалла яллахь, и гӀазкхи валахь, и муьжги валахь, и жидки валахь, какая разница? Разница яц-кх, и адамалла йолу стаг вац, иза миччанхьа а дац, нормально ву-кх иза. Хьенан и суьйли валахь, разницы нету. Адамалла цуьнгахь елахь. И адамалла либо садите, ше яц дуьнен чохь, цхьа а кхин хӀума дан а дац. Эцу адамаллехь бай хуьлуш дац и гӀиллакх. Цуьнгахь бай хир дац и ийман. А иза бай бакъдерг дан а дац. Кхин гина, суна ца гиний дела бах ас. Иштта чӀагӀо ян йиш ю сан бохург ду сан, иза, шуна хаа хир ду, чӀагӀонаш еш со лелаш вац. Ну, и хӀуманна, чӀагӀо ян, хӀунда аьлча сайн гина долу хӀуманна тӀехь суна ца гина юьхькӀам хуьлуш хӀума. Иза тахана, Дадас ма аллара, цхьа боьха мотт бу, цхьа цӀа дуьйцур доцуш долу хӀумаш дуьйцуш, хӀокху чохь вай муха цӀа лелла а ма дацара вай, и хӀумаш дийца а вовшийн, къийсамаш бан. Дуьйцур дацара хьуна вай вешан нохчалла тӀехь делахьара, вешан адамалла вай дӀалелош делахьара. Эс тӀера вай дехьа-сехьа лилхина дацахьара. Вай цхьа нехан хӀума ду вай защищать деш, вайн довзуш доцуш долу, хьенан ду, муха ду а ца хууш, шен бух боцуш долу хӀуманна тӀе гӀерта вай. Хьалха хьан бух бара хьан, адамалла ю хьуна, бух бу хьуна, хьан дайш бу хьан бийца дац, иштта лаьа, тома иштта лаьа, адамаллица чекхбевлла бу уьш, цундела уьш бийца йиш йолуш ду, цаьргахь долу деналла тахана хир ду аьлча, со ца теша, цхьаьнгахь нохчи ву бохучуьнгахь, хӀета вете. И нохчалла, и адамалла эс тӀехь чекхдовлуш делахьара вай, хӀинццалц а юьхьӀаьржа хӀиттина а дацара, хӀуьттур дацара, и вовшийн багонаш еттар яцара, вай чам боццуш девлла дацара, ца дашарш лелор яцара. ТӀаккха, хӀокху, вай понтификас ма аллара, суна а ца лаьа кхин дац. Суна ца лаьа сайн нохчийн хьекъал доцуш хила. Делла дахьа ца лаьа суна. Суна чӀогӀа лаьа и хьекъал долуш, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш волуш дац, развитый волуш, нехан нахе вийца а йиш йолуш. Веза суна иштта, суна ца лаьа хӀорш быдло хила, хӀорш колхозникаш хила, гӀазкхиш бистхуьлуш балахь, шайн нохчиш бистхуьлуш балахь, хаза, гӀиллакх долуш, ийман долуш, дала жоп долуш, дало хьукъум долуш дац иштта цхьа. ХӀуманах тӀаьхьа а кхуьуш хила лаьа суна и поколение, любой нохчи ша ву бохуш верг а иштта хила лаьа суна. Ткъа массарна ма лаьа вайна иштта. ТӀаккха вай хӀу, цаьрца царна гамонаш лелош ду, дац дера. И селхана дан ма дара ца дийциний дела, тахана дан ма дара дийца ца дийцахь, гӀуллакх хир дац хьуна аьлла, иштта хьалаьцна арадевлла ду и хӀума, нийса, дика, кхочуш а хета, юьхькӀам а хета, хӀунда аьлча дуккха хӀуманна тӀехь Ӏама а Ӏемина, дуккха хӀума довза а девзина, тӀаккха, цара дуьйцуш дерг, вукхара дуьйцуш дерг а дац, иштта цхьа шайгара доций хаьа вайна, ца хууш ма дац и вай, цхьа со стороны хӀумаш ду цара дуьйцуш дерш, кегош дерш а дац, шайгара хӀумаш дац церан уьш. Царна шайн хӀума дан а дац. И шайн хӀума хир дара, шайн адамалла, шайн нохчалла елхьара цаьргахь. ТӀаккха, муьлххачу гӀазкхичунна, муьжгичунна дала жоп долуш хир бара уьш. Мила валахь хир вара, ша нохчи ву бохуш, кхетий-ветий хир вара. Дала мукъалахь, хӀора хир ду-кх вайн кхидӀа а. Иштта цхьа дика и нах боху, тайп-тайпана нах бохучу нахана хезаш ду-кх иза дац. И самое главное, вай дийцарх чекхдолуш дац иза, нахана гуш ду-кх иза. ТӀаккха шайн иштта терзан тӀе дилла йиш ю-кх церан хӀума. Нахана ладогӀа а, хьекъал долчунна тӀаьхьакхиа а, тӀаккха цхьа мостагӀалла лаьцна, шу иштта дуй, вуьшта дуй бохуш, лелаш болу церан дуьйцуш долу хӀума бух боцуш дуй, основание йоцуш дуй, вешан дуьйцуш долу нохчалла, адамалла бохуш долу хӀума, цуьнан бало бух буй вай, нахана гуш хир ду-кх иза. Вешна юкъахь вовшийн дийцарх а доцуш, иштта наха шаьш хьагойтуш ду-кх чу а богӀий. Цара а хьагойту шаьш мел ду, муха ду, хотя царна шаьш чӀогӀа хьекъал долуш а хета, развитый а хета, боций, нахана гур ду-кх иза. Иза а доккха хӀума ду. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай. Массарна а Дела реза хуьлийла-кх. Нийса новкъа хьал лаьцна, и адамалла доцург кхин цхьа а хӀума а ма дац бохуш, ара а ваьлла, лелаш верг вац, Дала аьтто бойла-кх цуьнан. Массеран а. Дала тӀаьхье беркате йойла, ду-кх вай, кхин хӀума дац вай, ахьа ма боху хаза. Хеза дика хир дара. Ну, а иман хьан хьеса, со реза ву, ахьа бохучун полный рост. ТӀаккха. Цига хӀума дац, цига. Иман хилча, ахьа мел боху вайгахь хилча, вай кхин хӀума а ца еза. Со хьекъал. А дин чохь мича ду иза, ала? ГӀиллакх мича ду цигахь? Нийсо мича ю цигахь? Вот, дойуш ма вуй хьо уже тӀаккха. Мича ю цигахь? Нийсо мича ю? Ӏуьйранна са хуьлуш нехан оцу метте, меттигаш тӀелеттача, и нах бай а бойуш, йоьшург юьйш, цаьргара хӀумаш хьайохуш, бехк а бехке, кервениг а вуьлуш, церан хьалха церан зударий хьийза а беш, бераш. Царех лайш деш, бац, мича ю цигахь нийсо церан? Хьагайтина, хазал мича ю цигахь? И дӀагайтча шуна и пример яц, аха, мича ду цига язйина насиловать аьлла дош мича ду цигахь бохуш. Магийна бу шуна бохуш, дика церан меттан перевод дехьа церан. Нийсо мича ю цигахь, хазал мича ю цигахь, дика мича ю цигахь. Хьайна тӀе а лаьцна, просто посмотри на ихнее место, поставь себя. Ӏуьйранна бан-бан са хуьлуш тӀе а кхетан, нах бойуш, нехан хӀумаш хьайохуш, уьш потом делить деш. Аллахьан 20% хуьлу хьуна цигахь отделять деш. Хьуна хӀунда оьшу ца хаьа, сан Аллахьан хӀунда оьшу, я дерг а, я дерг а планета шен латта дерг а кхоьллина, чохь латтана тӀехь дерг кхоьллина волчун 20% хӀунда езаш хилла ца хаьа суна. 20% Мухьаммад пайхамар шена хьаоьцуш хилла хьуна. Важийга а цара асхьабаш, цара йоьхуш хилла вукхунна, бисинчарна, дийна висинчарна кхочуш хилла вукхунна, цхьана а хӀума луш ца хилла ялсамане. Ялсаманехь ву волу дӀавохуш хилла важа. И церан нийсо мича ду цигахь? Хазал мича ю цигахь? Лоьха, ара валле, тхан 2 минота, 2 минота вистхир вара со. Вистхила, пропаганда гнать ца еш сога. Да, это уйла, да? Аса ма уггар хьалха, хьо чохь, хьуна хаьа муьлха, со массарна реза воцуш ма вац, хьо чохь хаза лела хууш, веза нах бац ма ца баха, ас уггар хьалха цаьрга, ас шайн муха эр ду, цхьа задеттина, цхьа хӀума далахь, цаьрга къинтӀера довла баха ас. Ас и ца бохучарна, шайна хаьа, иза тӀаьххьара юкъагӀоьттина, Ал-Бурак бохучунга къаьстина, цкъа цӀедеши дерчий къинтӀера вала эр дац ас иштта нахе. ХӀунда эр дац? ХӀунда эр дац? Цо дуьйцу, цо къамел ца хезна соьга лаьцна. Цо хьоьга, цо аьлларг хьуна нийса ца хийтара иза. Цо нийса ма бара. Цо суна тӀехӀоьттира, суна со вевзаш ву со. Суна со мила ву хаьа. Со мел борш ву, со мел боршал. Хьажа хьуна боьршал, хьан боьршал яц кхузахь юьйцуш, хьоьга цо переписка йина, цхьа суна объяснять дина ша боху цо. Хьажа, хьуна кхин хӀума дац кхуза чохь, хьо сура 4, аят 24 тӀелоцуш вуй хьо? Ша кхин къобалдеш вуй хьо? Дийцина вай кху чохь, вай уже юха-юха гӀора дийнахь. Всё, тӀаккха и тӀелоцуш къобалдеш вуй хьо? Ву. ТӀаккха хьо нохчи вац, ас боху хьоьга. Ну, тӀаккха хьайн тӀе тӀелоцуш валахь. Хьо чуьра ара ма ваьллинехь, юхавогӀур ву хьо кхузахь, хьуна пропаганда меттехь веза хӀокху долуш хӀума дац. Всё, давай, Дала аьтто бойла. Аллахо аьтто бойла, Аллах ма ву хьан цигахь, Аллахо аьтто бойла, давай. Шу цхьацца. Султан. Султан, давай. Къаьстина хьоьца уьш хӀума дац хьуна, хьоьга вистхилча хьан гуш бу кхетаме хьаьжжа а байна, хьо хаза вуй, хьо ирча вуй, хьо дац. Вай тахана тӀехьа тӀаьхьенна цхьа кхетам хӀитта гӀерта. Вай галдаьхнарг хӀун ду, и дӀадовзийта гӀерта. Цундела хьайна хиллачу сатаман къинтӀера вала хьо, хиттарен гамонний, хьуна халахетар дай бохуш дац хьуна, ас сайгара аьлларг. Сайн новкъа догӀуш, сайн гуш долчу хьолехь дерг аьлла хьуна ас хьоьга. Тахана нохчийн ийман олу вай, и вай тешар ду иза. Вай Делах тешаш хир ду даимна, и Делах тешар чӀогӀа долу дела, оцу Делах тешаро байна вай гора хӀитталур дац аьлла, тахана иштта гора хӀиттош ду вай. Вай цӀа а ца лаьара цхьанне хьалха Ӏонкалш ечу. Нохчийн амалехь дац, цӀа хилла а дац и хӀума. Просто метта Далла хьалха бен вай гора хуьттуш дац аьлла, хуьттур долуш дац аьлла, иштта Далла хьалха придумать дина вай. Чу титта, чу титта, ани кош тоьллан ду а дина. Вайна ца хаьа оцунах дерг, тахана Ӏама а Ӏемина, и ца хилча муха хир ду и олий хета вайна. Хир ду хьуна, и ца хилча а вай адамал дуьсуш ма ду. Тахана дуьнен чохь цхьа а бусалба болуш дуккха а шайн адамал долуш лелаш нах бу. Ткъа къаьстина вайна и лела хуур дац бохург, иза бакъ дац. Хьай дӀа а во, хьа а волу цхьа жима, Дала мукъ лахь, хьо а меттавогӀур ву, кхин берш а меттабогӀур бу, иштта цу хӀумане сатуьйсуш ду вай. ХӀора а нохчи дац, на вес золото ву, нохчаш иштта дукха а бац. Иштта хӀума ду, Дала аьтто бойла. Че? Микрофон детта ма йогӀу цхьа. Окей, список перекладывать еш вара ма цо. Канал чу а ваьхча, голос подстроить дича, цхьа само лицо анонимности ма хуьлу, брат. Юха алахь ца кхета, соьга боху я? ХӀаъ. ХӀун дан деза боху, а? Аз ма хийца боху. Нет, голос хьайн декон ца дита боху аса. Иштта сурт хӀотто мегар ма. Суна ца хеза. Иштта видеокамерин латин вистхила мегар ду, аса хьан бохурчу. Голос, иштта комплекс ю бая. Не, вот голос через программу нисйина до. ХӀунда дина ду ца аса. Аз иштта комплексовать деш хилча, дӀахийцина хир ду, со хийцича да. Царна ларлуш ма ца, брат. Хаза дац, цхьаммо аьлла дац, хӀунда иза гӀо воцуш. Иштта волий дуй? Хьо вац цхьана лаьцна. Ма кегаде, ма кегаде, ла, хьан тӀера, ша ма-дарра дитла, дика догӀу, дац, хьуна привычный догӀу, яз. Хьуна мегаш догӀу. Иштта волий дуй? Да, ду, ду, да, ду. Ша ма-дарра ду. Урча. Хьо вац цхьана лечкъаш лелаш. Со ца кхета, микрофон дӀаяйча, ах дӀахеда аьлларг. Хьо вац цхьана лечкъаш лелаш бара сан. ХӀун бора? Волчун тӀера хета суна дера. Тера хета волчо, сурт дац, цӀе яц, аз ду хийцан, хьахетарехь. Хьахетарехь. Уьш хьагуш суртехь, я цӀе яц хьан язйина, я сурт дац хьан хӀоттийна, аз цхьа хийцам долуш санна. Сан лаьчкъаш лелаш вац цхьанна. Да, ма дац, но цӀе язйина цига. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والصلاة والصلاة. Оливье, винегрет, Цезарь. Крабовый хечваьллан. Ва алейкум. Ва алейкум, сам боху, объяснить иши. Ва алейкумуссалам, вассалату салат, оливье винегрет. Амма баъд. Маршал ду нохчийн кефирш. Маршал, Али. Эле маршал хуьлу. И ва алейкум ала хьуна бахьана мичахь делира хьо, суна такфир ма дан йиш ю хьан, такфирш отменить ма дина Швецехь вовшахкхетта жамаӀато. Шурас, еччурас. Вай бусалба нах буьйш ца лаьтта, вай налево, ахьа мастиг ду хьо, Аллахьан лом ма дуй. Асам налево, направо такфирш кхийсан, вай бусалба нах буьйш ца лаьтта, кхин такфирш ма де аьлла, фатва ма йина вайн, курсе. Цара суна цхьа дина хир ду цара. Вот аша бусалба нах хьалабайчарг ладогӀа дезаш дац шу Аллахо шайна тӀехӀоттинчун муьтӀахь хила ца аьлла шуьга? Ник чӀогӀа ю хьуна, брат. Уьден агӀос Аллахе дуьйна, метташ ма ду сан на земле. Интернет чохь бен вуй хьо, халиф? Любой чохь ву со. ХӀинца насильно ас власть хьайоккху хӀинца, ван Рамзан дӀа а къажийна. Цунна гондахь берш байа а байина, короче, полностью, короче, цунна бахам хьа а баьккхина. Суна муьтӀахь хила дезаш ду-кх шу. Руки подняли и сдались. Динал те. Со пока. Алло, тоьар ду де, Рамзанин тоьар хьо, се дена тоьар хьо, суна сенца тоьаш ду. Путинин мотт хьакхур ву, цхьана квартире виген Путинин мотт хьокхур бу. Ас дика вон хӀаллакбийр бу нохчий, со хӀоттаве цига аьлла. Ас ахь аьлларг сразу тӀе цӀока а йоккхуш, дӀа а къажош, шишан тӀе а хийшош, тӀехьа дубинкаш Ӏуьттуш, ас, короче, ас дика хӀаллакбийр бу нохчий цаьрца чул аьлчахьана. Со хӀоттор вац. Хьо ма къиза ву. Со къиза ву вац, хӀора дара хьуна, суна гинарг хьан гина аьлла. ХӀун гина теша хьуна? Дубинкаш гина хьуна, иза, нах дӀасалохуш хуьлуш, мукх бац цу тӀе кхаччалц, боьрша тӀе охьа а вуьлу. Ча гина. А, дубинкаш гина ца бо? Аса ми дубинка боьрша стагана маситта мо хьалоцу соьлта тӀе охьа а вуьлу, тӀехьа юлуш гина хьуна мукх тӀе кхаччалц. Аллахьа дуьхьа. Участвовать дина цу юкъа? И ас участвовать дина цу къомах хир бу хьуна сан шайн гӀело еш, ас участвовать дина, ас вега и ца дуьй хьуна гиний бу. Ца гина суна, суна хӀун гуш ду иза? Дуьйцуш а ца хезна хьуна, иштта нохчашна тӀехь хӀума лелош ду, цхьаммо олуш, хьахош ца хезна. Цхьа ву цига ваьлла ма вац цига. Хачичиш Дала стагана ток еттачу гиний. Ца гина лелам ца дина хӀумаш? А, лартӀа хӀума дий? Ток еттар. Вообще, любой таган тӀехь иштта къизалла латтар лартӀахь хӀума дуй? Просто таки. Просто так а хуу даьлчи адаман кӀега хӀумаш Ӏуьттуш хуьлу хьо, коьртан дика вуй хьо. О, дуьйцу со и хӀумаш. Вообще, аса-м таге цуьнгара хуу даьлла таган тӀехь хӀумаш Ӏуьттуш хуьлу. Ца хаьа суна, синца юкъа участок. Ткъа суна-м хаьа, ца хуьлу, алло, 29-й, ца хуьлу дера. Нохчи вац хьо, мотт мичара би Ӏемма хьо? Мичара Ӏемма хьуна? Нохчи мотт мичара хаьа хьуна? Таган тӀехь хӀумаш Ӏитта хууш, ца мегий ца хууш, нохчи мотт мичара Ӏемма? Давай, ца несерьёзно мелаш до. Несерьёзно къамел деш хьо ву-кх, ца хаьа суна-м боху ду. Таган тӀехь хӀумаш Ӏитта мегий ца мегий ца хаьа хьуна нохчи мотт хууш. Мичара Ӏемма боху аса хьуна нохчи мотт? Жимош дин ца хьалкхуьуш Ӏамийна бу. Бералла дуьйна. Шу дас иштта цхьаммо олуш ца хезара хьуна, иштта адаман тӀехь гӀело яллар мегар дац, лартӀахь хӀума дац иштта. Стаг унижать, оскорблять мегар дац иштта. Ца дийцара шу чохь? Суна ца аьлчи ма хера. Де, ахьа хӀинца хьайна ца хаьа суна боху, лартӀахь ду дац аьлча. А дуьйцу хӀумаш дац, цхьа дубинка я Ӏуьтти бохуш. Я мел даьлла цхьа дастами ваьлла ца, са дасан хьо. Ничего себе. Мича ву? Иштта хӀумаш ца дийцан со. Хьажа, вообще, сом къамел ласа, и хуу дер деш ву со. Нохчашна тӀехь и лелош дуй, лелийний, нохчашна тӀехь боьрша доцу хӀумаш, и къизаллаш латтош, и ца хууш ву нохчи волуш. ХӀинца йоди бо дакъа? Вай лартӀахь ду дац, хаьа хьуна, лартӀахь доцу, иштта кхеташ ма ву вуй. Ну? Да, муфтис, нормально хӀума ду хӀунда бара, иштта таг доцу. Цхьа шишан тӀехийшина, и кӀант юна, и вийрах цара, тӀепаза ваянах цара. И таган тӀехь и леладар нормально хӀума ду хӀунда бара муфтис. Молла вац и. Ца хьалайкхана. Цхьа мешок схьавуьцу, фамилия ца йоху. Тимирханов вари, Тепан Типсуркаев вари. Сон ца Ӏа, сон ши ори, са ори аш дац. Цо аьлларг дийша ма со. Мешалш бора. Нохчашна бусалба дин дуьйцуш ву-кх, маьждиг чу хӀоьттина, Аллаху хӀара бохуш, до дӀабода а бода, боьлхуш цхьа спектакль ловзош. Ткъа и хӀумаш хӀунда лелош ду шаьш, цхьанне Делах тешаш ца хилча, адаман тӀехь и боьрша доцу хӀума леладар нормально ду бохуш болу нах бац. Цара нохчашка хӀун Дела вуьйцур ву? Солнца, наверное, из-за денег. Из-за власти. Из-за денег дуй, из-за денег дуй, вайна хууш ду, аса-м тӀаккха нохчаш цара хӀун Дела вуьйцур ву, хӀун Дела цо юкъаметтиг нисвор ву, оцу наха. Нохчийн къоман. Цу юкъа, ца, массо а хьа а лаьцна нисвийш ма яц иза. Ша волу таго ша ца нийса Дела царна йолу вон меттиг. Цунна уьш ма дац кхечаьрга ладугӀу. ХӀинца хьо маьждиг чу вахча. Маьждиг чу бохуш, нохчаш лахьанга ду. Хьо маьждиг чу вахча хенахь, хӀинца ламаз дӀагӀуьйтучу хенахь, хен тӀе ламаз дӀагӀуьйтуш царна хьалхаволуш верг мила ву, Аллахах царна йолу связь дӀатосуш, хьалхаволург мила ву цигахь цу нахана? Имам дӀахуьйту хала ламазна. Вот, имам ма стаганашна тӀехь шиш Ӏитта, нормально ду бохуш верг ву. Это нахана тӀехь насилие яра. ТӀаккха и цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, ламаз какого хрена деш ду нохча? Цо ала аьлла, маьждигехь ала аьлла боху, имам ца гина сан, иштта маьждигашкахь ца хилла. Имамаш бац, имамаш бац, и муфти, и шабеш. Иза нохчашна тӀехь и хӀума лелош долу Ӏедал дац, цара бохург деш буй? ХӀун боху цара? ГӀазкхи Ӏедал ди, Иван, цхьа Российский Федерация закон ма дуй, ца дуй. Иза гӀазкхаш бохург деш буй имамаш, ша беш, иза массо а маьждигашкахь беш, иза гӀазкхаш зарплата луш, автовазер, хаза цӀеннаг машен йолийча, талонаш луш, бензин дотта российский. Иза гӀазкхаш бохург деш буй и имамаш, и молланаш ша беш. Пример ялийна цара, хӀун де боху цаьрга, хотя бы. Муха пример, муьтӀахь хила боху, муьтӀахь хила боху нохчийн къомиг гӀазкхаш. Бу даккхам бу. ТӀаккха. Даккхам бу. Цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, Аллахо цхьа таугӀутский закон долу метте Ӏамал дина дац. Вообще бусалба тӀаьхьа ца кхуьу со, муха связать вац. ХӀинца хьажа а бо, нохчий байракх тӀехь борза а таугӀут ю, нохчий байракх мегаш яц, нохчий къоман дайш буй, уьш восхвалять бан, уьш беза, царах воккхаве мегаш дац, пайхамаро аьлла цхьа Ӏам хьалаца, иза набен. Ас боху-м тӀаккха, хӀокху имамашна тӀаьхьа а хӀиттина, нохчаш бусалба дин какого хрена лелош ду, рузбане хӀун дан оьхуш бу нохчий? И восхвалять дан мегаш дац аьлла дацара, цхьа типа дайш буьйчий, допустим, Байсан Губиновский. ХӀинца суна хӀинца Абарг Зелим вац, иза Ӏумар бин Хаттабан хьалха деши таг, Ӏумар бин Хаттаб, Абарг Зелим волчохь вийца таг ца хета суна лично, я ва а вац. Вообще Ӏумар бин Хаттаб таг яц, цхьана нохчичун уллехь йийца. ХӀун аьлла, хӀорш хьа а баьхкина, хӀокхара иштта, короче, хьуна хьайнаг чӀогӀа хетахь. Хьайн ден цхьа хӀума кхетам кхеташ, сан хьалаца аьлла пайхамаро. Хьала. И хӀун къамел ду? Суьйли в глубине души инзарчо ца бийца царна нохчий. Но всё время прикрываются братьяш ду вай бохуш. Да, бусалба дино деш ма ду, бусалба дино магадеш ма ду царна и дийца. И дуьйцу цара тӀаккха. Сон дукха суьйли гина. Вай суьйли бийцаш дац, массо а къам дуй, массо а къамиг аьлла пайхамаро. Ну, я тебе рассказываю, я тебе объясняю. Хьажа, тӀаккха. Допустим, со Байсан Гурбиновский дахарах дац лийча Ӏахиъчи, мила ву уьш, короче, керстанахана против Российской империи тӀом бина ву. Чем его двигало, солнца, ну, наверное, его двигала религия, ведь он Собар де, собар де, собар де. Религия двигает, муха ду. Маьждигаш диний цо, цхьана дин кхайкхош хилий, Байсангур? Изи? Да, да. Да, цхьана метта маьждигаш деш, хӀокхахь бусалба дин лело дийр. ХӀун маьждиг дер ду, говран тӀа, ядро. Вот, вот, и ду-кх, асан цхьа, ахь вочу говре дӀа а ваьккхина, лелаш волу таг ламаз муха дийр ду? Дийно сарралц дуьйна, говран тӀехь волу таг пхи ламаз муха дийр ду дийнахь? Дер ду-кх вай, муха, муха, ца дала ламаз даже. Асан да, бусалба таг самоубийство я мегаш дуй? Да, ду. ХӀун ю? Бусалба керстанахана юкъахь. Ну, вообще, бусалба таган самоубийство я мегаш дуй? Просто так-м дац, цхьа причина хас. Вот, ша ирха вал вац? Ну, керстанахана дӀа ца вало дан мегаш ду. Дер дац. Хьайгара фатваш аьлча далош ву. Хьажа тӀаккха, он же будет тӀаккха, если и цо ца дина царна служить, имам Шамиль сан дӀайийла. Не почувствует запах рая цара шуьга Аллахо самоубийство. Самоубийство йинарг Аллахо не почувствует даже запах рая ца аьлла, и Аллах балабол ю шу, я вообще деш дац шу там. ТӀаккха Украинехь окоп чу хьо гӀазкхашна тӀе нисвеллачу хенахь граната лелха ма лелхиний дукхах болчара. Гранаты царна лелхийтинарг вуьйцуш дац вай. Абарг бо бай. Йолу самоубийство ма ю иза. Типа, Сан гура, ша ирх валар самоубийство йина велла. Аллахо самоубийство йина нахана ял барда лаьц. Бо, Ӏарбой гур яш цхьа жерой болуш публичный дом дуй. Шу чу вогӀуьйту, цунна хьожа а кхетийтар яц ша аьлла Аллахо самоубийство йинчун. ТӀаккха хӀун дина, керста жить дан дийзар цо? Бусалба ца хилар биргало ю-кх, Байсанго. Цхьа а бусалба ца хилла, цхьа а ламаз деш ца хилла, цхьа а маьждиг ца дина цо, цхьана меттехь дин дӀахӀоттош ца лелла-кх. Цо хӀун маьждиг дер ду, Шаьла Кавказ? Вот, вот, и дуьйцу хьоьца, и дуьйцу хьоьца там. Так, маьждигаш дай бусалба дин дуьхьа тӀом беш хилла сем бохуш уьш. Ва ша веллачул тӀаьхьа цхьаъ хир ду аьлла цхьа дог олу ца хилла цунна? А дика ду, 300 лет долуш маьждиг дий вай цӀахь? 300? Да, да. Иза Дербентехь ду цхьаъ. ЦӀа Дербент, Нохчийчоь ма яц, Дербент 800 лет долуш маьждиг ю. Цигахь а баьхкина 729 годехь. Цигахь беш буй иза разные къаьмнаш суьйлий, цигахь, короче, и шаьла сброд яц. Уьш полностью царна тӀе а хойшина, около 20 тысяч ду, 20 ваховшина. Цаьргара хӀора шарахь 300 йоӀ-таг яц, бусалба таг вуй халиф. Цунна шайн 300 йоӀ-таг дӀалуш Ӏийна бу и нах. Нохчий 150 лет дуьхьал летта царна, и бусалба дин дӀа ца хӀоттадайта. Суьйли чат чохь спор яра со, сан суьйличуьнца цхьаьна. Аса первый аьлча, насчёт гордыни. То, что аса ши, почему-то аса ши къамий хьо, аса Байсангури, шорта ма бу уьш, сан Байсангур изий ца хилар, белларш бу, дӀа ца яздинарш бу. Цара сразу олу, типа, гордиться деш ву олу. Я всегда на этот вопрос отвечал тем, что почему я не могу гордиться своими предками, которые воевали, будучи мусульманами, так же, как и Умар ибн аль-Хаттаб, Али ибн Абу Талиб. Бахьана хаьий хьуна, хӀунда ца мега цара и къамел хьоьга, хӀунда бахьана тӀехь кхуьуш ву? Сайн цӀера кхоьссина кху телеграмму. ХӀун дера бахьана шаьш нах йолчу? Вот, и пайхамар ю и дӀадолийнарг, и котам яц, и ю хӀара питана дитина дӀайолнарг, цо долийна ду хӀара, хьажал. Сан интернет Националисташ ду шо. Шо мочаьрга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, феана тхой шоана? Цхьа меттиг цергашца. Нагахь санна де, хьайн дей хестабеш хьо валийний. Халиф, Халиф, эццахь цхьа хӀума дийцийта соьга. Бакъдолуш, шуна со хезаш хилар санна, хезаш вуй со? Хьадийца. ЛадугӀалахь. Бакъдолуш хӀума ду шуна, и вай хезаш хилар санна, цхьа таг вуьйцур ву аш шуьга, Нохчийчохь хилла волу цхьа стаг вуй, и вочу вуй. Цхьа 50 шо хьалха ду шуна. Ша 50, жима сов эккха мега хьалха хилла хӀума ду шуна. Вай Сибрех цӀа даьхкина 68 шо иштта хан ю вай, со гал ца ваьллехь. Иштта дуй, где-то иштта ду моьттуш ву-кх со. ТӀаккха адам чӀогӀа хала долуш хилла. Юха и таг жима волуш Сибрех вигна хилла, хӀо Нохчийчуьра дӀа а дац. Юха, но цхьа наха цӀено дина, но тӀехула тхов билла, аьтто боцуш хилла-кх, шифер яц, и йоцуш хилла и нах дац, шифер яла. Юха и таг шен тховтилаш гина цунна, кхечу стагана дац, и шен тховтил йиш йоцург вуй, цунна важа стаг гина, цо тӀехволуш аьлла боху цига, хьан дуьйцуш ду шуна интернет чохь? Нохчийчуьра цхьа дуьйцуш ду шуна. Ну, суна цул жима сов хаьа и стагах лаьцна дийца. ТӀаккха и стаг ирс долуш хила шу, дӀаса аьлла вистхила. О, Дела реза хила, аьлла вистхила, хьавола, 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 как раз чай ма валаш варш аьлла-кх цо, тхов туьлуш волчо. ТӀаккха лаьара ваьллера хьо аьлла цо. Оцу стага аьлла-кх, иштта кибичкаш саманех хьалдина цӀенош дара шайн аьлла. ХӀинца тӀехула тхов ца хилла, догӀано дерриг даша дина дӀадер ду-кх шен аьлла. Оцу стага шен, ша лур ю хьуна, хӀа, дӀавала, ца оьшу хьайн тхов туьлуш лаьтташ аьлла. Ткъа оцу стага бухахь волчо деш дерг кибичка хилла, еттан кибичка, цӀе, грозненский. Юха цо хӀун дина оцу стага? И стаг дӀа а вахийтина, чай ма малийтина, шен кӀант вац, цуьнга машен тӀе а йоттийтина, шифер, оцу стагана цӀа дӀаяхьийтина-кх цо цуьнга. Интернет чохь дуьйцуш ду шуна, маьждиг чохь дац и случай. Ӏадийна вай стаг, и муха хуьлу аьлла, иштта тайпа хӀума. Цхьа капек яц оьшуш, цхьа хӀума ца оьшу аьлла. А вукху стаг муха эцна хилла уьш. Эцна хилла луш яцара боху, интернет чохь юха боху шуна, дуьйцуш ду шуна. Луш яцара, хӀо хила случай долу хьан дай хестабар аьлла дера боху хьуна ас. И случай цундела юьйцуш шуна ас. ТӀаккха шен етт дӀа а белла, кхин ахча а делла, яьккхина хилла-кх цо, оцу накъосто ша дуй. Юха догӀуна, вукхо тхов биллина и дац. Ну, цо эцу хенахь цуьнан хилла а воцуш волу кӀант вац, эцу стеган ле хиллехь, ца хилла и, скорее всего, вацара. Ле хиллехь чӀогӀа жима хилла-кх и дуй цхьа, кхо-диъ шо, пхи шо, кхин сов ца волуш. Оцу шен берашка эцу дас дӀадийцина-кх и хӀума. А и кӀант воккха а хуьлий, до молла а хуьлий, эцу маьждиг чохь дуьйцуш ву и стагах лаьцна, и стага йина йолу поступок. ТӀаккха и стагана кхин цхьа случай, и цхьана стагана кхин цхьа случай ю нислуш. Ва Сибрера цӀа даьхкина олу-кх аса, юха дукха хан ма яц и царна юкъа яьлларг, 68 хилча, 50, цхьа хӀун даьккхина цхьа 10-15 шо иштта иза юкъахь хуьлу-кх уьш цӀа баьхкина нах хилахь бохкуш бу. Цхьа стаг керта яхийтуш ву, и керт ца ялуша, оцу дӀасаоьхуш долу бежанаша дӀайийна йолу хьаьчӀиг, помидор, наьрс халкъ еш, балехь ву-кх и, цуьнан го ца балуш. ТӀаккха оцу стага хӀун до, оцу стага, важа цхьа йовлакх дац мерах хьокхуш долу, цу юкъахь цхьа жима ахча дара бохуш шегахь, ша ву важа дуьйцуш. Сан оккхал ахча лур дара, хьуна догӀург лахьара муха дина, иштта цхьана а хӀума, цхьа преграда ца яхь, жим-жим, цхьа доцург хуьлуш ду-кх шайн аьлла, шайн дӀайийнарг важа юьтуш яц бежанаш аьлла. Цхьа проблема яц хьайга аьлла, оцу стага ваха а вахана, аннаш доьттина-кх цуьнан тӀе, и стаг цигахь болх беш хилла, а важа шен керта яхийтуш ву. А оцу стага тӀедоьттина, хьоьга дӀаяхьа лур ю аьлла, дӀаяхьа ялар ма дийца аьлла, вукхо шегахь дан ма дац хьуна и дала ахча аьлла. Ша хьоьга ахча ца дуьйцу аьлла, хьоьга и дӀаяхьа лур ю аьлла, оцу стага цуьнга. Ву Дела аьлла, ша текхахь вур ю аьлла, вукхо дуй, ша чӀогӀа балехь ду ша. Да, да хьуна далахь аьлла. Эцу стагех кхин цхьа случай ю, оцу стагана цхьаъ бай ца хаьа цуьнан, бехк бац цуьнан, хаа ца хаьа вай случайш. Цхьана сельсовете вогӀуш цхьа стаг хилла, иза иштта эцу аннаш тӀехула балехь лелаш хилла дац, лур ду бохуш, ца луш. Юха эххар и стаг нисвелла эцу сельсовете, муха далахь нисвелла и циге. Оцу стага аьлла, хьавалан шен царна аьлла. Хьуна муха аннаш деза аьлла цо, коридор чу ваьккхина шега дийций боху, иштта, иштта аннаш дезара аьлла. Иза адаман теша хала хӀума ду шуна, ну, бакъдерг ду шуна, Дела цхьаъ хилар санна. Ткъа стаг аьлла, шайга а вега, шайн керта а вега. Хьан даха до аннаш гой хьуна аьлла, цуьнан до гӀоша лула, до ца хила аннех йой керт. Иштта аннаш мегар дарий хьуна аьлла. Ой, де мегар дара аьлла, иштта аннаш муха ца мегаш аьлла. Се ши кӀант хьакхайкхина стаг, гӀош яккхал и аьлла, цо дац аннаш хьан дахал кӀентий хила, ахь хӀун до, стаг аьлларг дайша аьлла. А лулахой дика Ӏаш бу, уьш гӀош юкъахь дика Ӏаш бу. И аннаш дӀадахьийтина цо. А кхин цхьа случай яьлла, и стагех хууш дерг бай ас, кхин совнах хӀума эр дац шуна. Вай хьалха-хьалха милици хилар, цхьа милиционер вац, зуьртан тоар, ткъа и милици чӀогӀа полномочи йолуш хиларе, масала, цхьа дом культурехь, иштта кино хьовсучу хенахь, раз олий чу вогӀий, свет хьалал а той, рабочий хенахьа, рабочий хила йиш йолуш вацара кино хьоьжуш. Иштта случай ю. Цхьа тӀоьрмиг чохь цхьа кийсиг дуга дохьуш ву бохура цхьа мотоцикл тӀехь. ТӀаккха муха далахь оцу милиционерина гучуваьлла сацийна и, ткъа цхьа бер да деана, оцу стагана тӀе керта иккхина, иштта догахь цхьа стаг велха гӀош, важа стаг уже велха хьалтӀеваьлла, иштта хьовзийна бан милиционеро яккхий полномочеш яра, цуьнан юкъа преступление хуьлуш ю-кх. Оцу стаг ара а ваьлла, цуьнга вистхилар, цхьа жима хӀума а кховдийна, кӀелхьарваьккхира боху и кийсиг хьош волу, и мотоцикл тӀехь волу накъост ву и. ТӀаккха хӀокхо боху, дай ма хестабе, и тайпа стаг муха эр дац цуьнан, Дела догӀу, ма къонах хилла, хилам аьлла дац, шена цхьа зе хуьлуш, бай цо деш дац и хӀума. Шена цхьа зе хуьлуш. Ткъа и муха олар дац, и тайпа стаг муха хастор вац, Нийса дуй, тӀаккха цо хьан ден хастош хилча. Шу дахар там более, шу ден дахар тар лой, вообще Нохчийчохь волу стаг ма вай. Хьалаца боху, и цхьаьна агӀо ма ца догӀу, ца догӀу, урча? Ца догӀу де, мича догӀур де? Хадис хьагӀича хенахь. Ца сан, любой бусулба царна догӀу дер догӀу. И цхьа случай ас ма-аллара, интернет чохь юьйцуш шуна, эцу кӀанта хьала а кхиа, эцу кӀентан уже цхьа 40 шо сов хан ю и дуьйцуш волчун. Ну, оццул жима хилла кхин, через столько лет он вспомнил шайн дас шега дийцинарг оцу стагах лаьцна. Иштта ду шуна ас ма-аллара, ду шуна, шуна карор ду шуна, шуна лаа дац. Иштта дай бу шуна вай дуккха хилла, ас цхьаъ бен ца вийци, цхьа случай сайна евзарг. ХӀан, кхин дан дуккха дерриг далахь олу ас. Цхьа стаг хилла, иза иштта хала хенахь хилла, керт эцна хилла-кх цо. Хьаьнгара эцна ца хаьа суна, гӀазкхашкара эцна, хьаьнгара эцна, керт эцна цо, но хьошалгӀа яц, и аннаш ца хилла-кх цуьнан. А важа пилорамехь нисвелла-кх болх беш и ас вуьйцуш волу стаг. ТӀаккха иштта тӀехволучу нахьа, вай хьалха овлуш хилла, ирс долуш хилла шу, хӀун деш ду, могуш Ӏай дӀаса дистхуьлуш. Лаъ варе аьлла-кх, оцу стаг аьлла-кх, ша пилораме ваханера, аьлла цо, цигара аннаш да гӀуллакх ца хилла хьан вогӀуш ву ша аьлла. И стаг ву дуьйцуш. ТӀаккха хӀун дира хаьий шуна, боху цо. И случайш цхьаболчара мичахь юьйцуш хаьий цунна, цуьнан дакъа тӀе а хӀиттина, и кертара ара ваккхале, цуьнан дакъа тӀехь дуьйцуш бу шуна уьш. ХӀокху стага хӀун дира хаьий шуна, боху цо, вахьдиллина дика стаг дакъа а ду. Шен тхов тӀе хьаладогӀуш долу аннаш дуй, боху, уьш охьа а даьхна, шена хӀокхул тоьар дуй хьуна, хӀокхул ялур ю вай, дера ялур ю аьлла, шена аннаш хьаделира хӀокхо, боху. Кхеттой аша? ТӀаккха цхьамма стага боху, эй, боху, хӀокху стеган хӀумаш дийцахь, вай хӀара дӀавуллур вац, важа а ву и дика стаг, цо гӀона ца боху цунна, цуьнан лулахо ву и. ХӀара дӀаволла веза вай, вай хӀокхунна хӀумаш дийцахь, вай хӀара дӀавуллур вац тховса аьлла, цара и стаг хьала а бина дӀавуьгу. Кхин дуккха хӀумаш ду цунах девлла. Ткъа и тайпа нах вайна юкъахь бевлла болу, уьш хир бу дуккха. Уьш муха вуьйр вац иштта стагах воккха Дела да аьлла. Со цхьа кийсак хьош воьдуш ву, со милиционер ву, сацийна, со вообще дон миска стаг ву, хӀокхахь соьгара цхьа йоккха штраф йоккхур йолуш ву, йоккха разборка ю, хӀокху стага ван вогӀу, гӀо до я. Цуьнгара хӀума цо хьа а ца оьцу, цуьнан и мила ву ца хаьа, и кӀант дац, цхьа а бала бац цуьнан. Просто и дӀавохуьйту цо милиционере, дӀавохуьйту а олий, хӀа, хӀара ма ю хьуна, дӀавохуьйту олий. Ткъа и тайпа вай хеста ца бича, вай мила хесто веза, хьаьнгара масал эца деза вай? Суна бовзуш боцуш болу арабашкарий, бийцина а бай бац, хӀун ду ца хаьа, мила ду ца хаьа. ХӀокхахь хӀетте а зийцина случай юкъара, цхьаъ эца интернет чохь уже маьждиг чохь йийцча рузбан дийнахь ца. Иштта ситуация ю шуна вайца дезаш дерг, вай Ӏехадайта ца деза, велис. Как раз чу волуш яхьа, султан. Ара волуш лерчу наушник йиллина ас, цундерчу. ТӀаккха юха машен чу хиъча, машен чохь подключаться автоматически, ну, Bluetooth через настроенный йолуш, вот, через радио, летарца чудеш, эфир леттелш даима. Ӏуьйрин, вообще, вижу, короче, сийсара дуьйнаш тӀе ладоьгӀуш Ӏаш ву, но гӀо, со леб чохь я гиццала суна ца нас. ГӀуллакх хӀинццалц лелаш ву со. Да, машен чу хиъча, и гӀо, цхьа гӀо, цхьа бесконечно, цхьа угар, цхьа кар, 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 вахьа вуьйш чи, цхьа дӀагӀаш вуьйча, цхьа лерг чохь суна уже йиццал дагахь яц, ну, коьртачу цхьа бесконечно, ми хӀу со деш, цхьа гӀо лаьтта. И под конец, неӀарга хьакхоччу хенахь, уже цхьа мел а сай, шадолу чекхдаьлла. Уже цхьа мыслями собраться дина, да, уже дуьйцучунга ладегӀа ву. Кхийттира со, сан коьрта чохь сан хезча хӀун гӀо хилла. Накъост вай, оцу накъост вай, еш йолу куьйга, цо суна йина йолу куьйга, амма доккха хӀума дан. Дика ду, йохуш, дӀаараваьлла. И таг велчина, со хӀула хир ву ахь вуьйцург. И таг велчинахьа, стеде тӀехь ладугӀуш вара шуна со. Зударий боьлхуш бацара, зударий боьлхуш бацара, дукха цецбевлла, кегий бара боьлхуш берш. Ткъа и тайпа нах, суна и нах бовзара, и нах суна бовзуш бара. Муха лелор дац? Шен газ ялочу наха шен аьтто боцчо лулахо вац, цуьнан цхьаьна газ ялийра, вукху лулахочо ма ялийра бохуш. И нах иштта юьртахь Ӏаш болу ойлахь бовзуш бу. Иштта нах вайн юкъахь хила бу, тӀаккха царах даккхий муха дуьйр дац, цаьргара масал муха оьцур дац. Бехк ма биллалаш дукха дийцина, Велес. Цхьа чӀогӀа цӀена стаг вара, цхьа воккха стаг вара и. Оцу стага цигахь хӀун бахара хаьий хьуна? И аннаш дахкаделла бахара цо, ша сетка а йина, но эцу дакъана тӀехь дуьйцуш вуй, но тега долу сий дац цуьнан бахьана долуш, и мел тишделча иштта дӀа ца догӀуш, хӀинца латтош ду ша, ша ца тешаш верг, бахара цо, ван волий хьовсуш, шуна ша мичахь Ӏаш ву хаьа, ша хӀинца латтош ду шуна уьш, бахара цо. Аса-м иштта нах вайн юкъахь лелла хилча, цхьана да хир ма вай, цхьана ден да хила мега, тӀаккха муха даккхий дуьйр дац вай, дуккха нах бойла-кх вайн юкъахь иштта, дуккха адамаш дойла-кх вайн юкъахь иштта. Царах даккхий муха дуьйр дац вай, хаза гӀиллакхаш долу. Кхечу кепара доьналла деш бу массо а кепара. Хьаьнгара эца деш ду, масала, хьан мила ву, хӀун ду, ву вац а, хӀун лелийна ца хууш, да доцуш. ХӀокху тӀаьхьено, тӀаьхьено хьадуьйцуш, вайн юкъахь лелла болу нахах ца эцна. Хьаьнгара оьцур ду и масал? Суна иштта го шуна. Вела шуьца.